Olanu fo imanana Tele suinga mafeva eva inga Wale peti ainga Ainga Esule matai Waliti no mai Efeso otayai Mea umana fai Esule matai Waliti no mai Efeso otayai Mea umana ia fai Amanosi mai Ai awale fa amai Ia ona fina fina Te ona e fa amai Esule matai Waliti no mai Efeso otayai Mea umana fai Esule matai Waliti no mai Efeso otayai Mea umana ia fai Awawa mapelama o na lofa mai o le tole la lolani ua au ina mai o lona lo pele e to atasi na le fano sa tasi A ua feta lai mai foi ole tusi pa ia se amu ia se sa se fa alongo matalia ole aulu fale atu ia ile manuia E alofa Yesu yetoi Esule matai Waliti no mai Efeso otayai Mea umana fai Esule matai Waliti no mai Efeso otayai Mea umana ia fai Amanosi mai Ai awale fa amai Ia ona fina fina Te ona e fa amai Esule matai Waliti no mai Efeso otayai Mea umana fai Esule matai Waliti no mai Efeso otayai Mea umana ia fai Mea umana ia fai Mea umana ia Si pong balera kali si pa tona ke sia sa mo ma le pia ma sa lo fata Yesu le matai tai to le mai fetu bi te ona tsara le to la lima pa ma lu o le sport kalame pia nga loia o le se po nga lo malanga tuai pa mo mori lo to so fo nava yaso so fo mria loia la pa to ina le tato por kalame la pe ma sani ai i le to la lima ya fia sa ta tono no muriel manu tato to no nei vai ngala fia la sa le as suru lima o te se manu o ma lu fa so pa manu ma no tato le Yesu ke riso le nganga pa no pa ta lo pa tu an pe mo no tato to no ma lord for out so I fo manuia pa tai ne tu il no po va so I fo to so I fo lo tai to le tato ma puta I lunga pe au ngaru e ana le tautua pa wau le radio Samoa so lima I va toro a mo ta lofa lama pa ta lofa ya pa ur tala leo pa tunu pa lia so sta po au joro nei to vino tau suino le baio so I fua ya wani nganga mo I mono ma lofa lofa pa ta lofa tu ta lofa lama pa ta lofa ya tunu ma le tunu ma no le folau so I fua mria ta to bala I no fuanga
ia e tari tonu loto lo launsia i tātou i whaamnianga lo tausi mai ai tātou leanga le lei o le matai maua loto so i fua lau lei so mātou wola tātou au ona mo ia mo lona pini ngalo poropa pataro pātu e lea ngalo poi tau lia le palai po mapu sia o tō panga malo le tonu so se mauta ngase i mauta malawa pataro pātu tau tua le radio Samoa tālofa lama le uso tua pāpino tinao turi o lato pāsalanga so sto ese alofa tu mo tau patalofa tu le nganga pāloro tonu lo tō maua le pile mua le ni tu musu pe tu wa manoa no to so fo tai me fo mai ta to pe lo ai wala ngona salamo pe salamo le wi ona te mai ai le o ia mo to fo I lo na inga poropa pa ta lo pa to la na ya lo pa na ta lo pa lava lima minute ona ta le tu lai lima to tu le radio Samoa spuru lima iva tolua mo ta lo lava o le asasu lima te sema lu o pa o le asalo na tolu nei o le eti beni tatou whaatani tali pēr le liutino tangata o le li ia le pia ma le pepe o Christmas ia tatou tano pēr ma tatou tutu ma wai e le anganga tali tonu tatou te maua le aso le whaamaoni o le alofa o le li ia ma tatou vivi I whaatasi pati whaatasi, fia whaatasi, vivi whaatasi, I le alofa malanga leo tātou tua, tātou malanga umi ma nei tau sanga lua o lua pā, a pe moe mauta malawa, manu le atiro o I ta maa, tina e o po I alum whanau, whai langi whono, au le alofa o le li e le siringia, tō te leo mo o ma nefia, ia e whai e pēr lon pingalo, ia maulunga pēr le bi inga po I le atua, I lona lofa ma lona ngale lei. Hanga solo tātou por klame o pe senga ma bi inga lo tātou tua, io e mana tua e le mawhai o na la unga mpese. Ia, ale pese e la unga, tari tonu. Mau o se au tāua au nātu ai bi inga lo tātou tua. Tari tu lai ono tātou sau ni ngā notu, pe lama no pe atu. Vea lama ne ala leo whai malaba alpi ngano lo tātou tua le tu lai ono. Ia wala wana I o tātou tu asinsina mā lor fo lau a lofa te le atu mo tau, le atu tōlo tau mā nosi, le siningia le lofa, le lo talo au silfia le atua, o ia lama le fo ma, o lana pa maro longa, pa iatu, pa iane, pa ifo iatu, o tōm tātou uma le o atore manos, hea, maratua mōre manosi o foina, pai, au na mo ia maron fin ngalo ia lo ta lia mai foi la to o le ator manosi le lamba sauninga ia ta le tu la ono ta to sauninga na ia mani so o le lamba sauninga ne aso ono ni se pa ta o po sa pe nga yai ta sauninga so ko pe ia living stone pe ba ai tu basa pe a ta le tu la ono ia ta tono foi fa ta lo patu malo le tono fai malanga mai le tu mane tu ke o pe meslama si o tātou tono sa moro fai malanga mai, fai Christmas mai I ao toro nei. Mana pātu lo lātou le tai, lātou le ea, lātou le ala bi ea nei, le fai ngō fie. Me lama ta ana langa I leo fai lau. Tunga maule e lia lungo le, ale alofa le, sanga le mō mai fai ngā malanga, ia nau fei loa I maa inga wō mai maa sani. Ia ameri inga I le atua, pata alofa atu le tau tua le radio Samoa, su lima iwa tolu a mo ta alofa. La wasa me toi fo iai, familia le li. Pata alofa ia la tau maputa mai lunga le apia po ringa ma lunga le YouTube channel familia le li. Ta alofa ti a tala coordinate, ia, ma nora ma maputa mai, ia, pe fo ia pa po wina tanielu ma le ainga, ia, lo maputa mai, pap toi alofa te lau tantonu. Ia sa ngai o matatou sau ni ngano su ne yaso fa ni le li lo na lofa mo na le la to lungo la wala ia pa mo mole awal fa ngai na telefoni tau no manuia I mo to la lo no na tani telefoni tanga I le mana tu fa I lo tu la fono o ne solia ia a fa ina foi ma foi tu pe alu ia ono le fa ta mala o tatou ta o le lo le mo le pasia moli le lo po ai la o ma tau o ai lai o mai danga vale ia ai turi al sa o tātou o ngā tonu lanu e mat ia ka mangai o mai au ka pam kua le no ala ia lofa atu mo malo le tunu le ngā te leu to ia ngā e te po I malu pa o wina ia sauni ngā lotu ne aso
ya pa malo pa tai mo le pa malo mo pa tai le pa ngalo pa ia le tua for ino le tala le ne ya so tu fita fa ta ma fa le nga bi ya le ya mis for le malo le atore tu sa pa malo no si a bel vi inga le tua va tu fa malo fa tai fa malo si
Se po mane aleluia o se timo do sili o Yesu. Tai tu lai mai 5 minuto o te ale tu lai 5 tau tu ale radio Samoa su 5 I va todu amo pa tala pa tu ya ta ele to le pa yali pele mala inga mai Australia te po I wole se ina moa prost ai du ya ma lo la ma tu mai o le upo le tu no ta pio pi o ta pio se tu tu ila ma pe ya pa pe o le vai aspo e pa o programa ya te tonu o le vai asole nei le wa pa si mane pionga loia ya o Linda Woodruff pe ona silpio malo le tru te ni lama mianga malo ta tru ya mai se le ma o le manino ya ta toni sem ta upu ele o ya silpio malo ta tru ya pa tai po e le pionga loia ya lo lo ya le e le po tau sanga to la pa wino lo tau tu mai pe o ya ya mes fo ni ya Collins ma no faro to tuan maro le tru al tu la pono ya mes lava o fia sa a foi tu la to atele ale te ya vi ya dedi ya dengan pa lolo mel pa ta vale ona fa ma pon pa le po renga le radio Samoa ya mes fo a to Samoa le po no tofi ya por un pa ta pa to nei vai ngale fia le sala sulimo te semanu o no fa lo fianga lo ia partua leulua ia le o Linda Woodruff ma lole polau ma lole sai fomria ia e fatalo fatu lo fianga taito pa pe foi le au fa fonga o fa fonga mai tato por kala mele ne ia fiati ma lole soi fua ma lo foi tato vi ia laval tama o ile langi ona olana pule fa soi fua malana pui puinga malona lofa wata tu e maua fo ile ne ya vanoa a oltato por kalame ia pe ona e saunola o fionga taito ole afia finei olta por kalame mulmuli le nei mo le nei tau sanga lua o lua fa ia e a fo ona ole fo i tate fai malanga le vai aso a le vai aso lea I Australia fo I fai ki simasi malom fa now ia ai manai ele taimi wo fa avano fa aftai mo fa avano le nei taimi o le na te lo fo I lava le pisi o lo afionga ma malta po kalame ai fa avano mai lava taimi fa malta po kalame le nei vai aso ia e avele nei taimi a o te momoli atuai mai to ele o lo wanganga lo faftai ya lo ia a mole fionga ia pon fasio mal faltua foi ia no mole tato leitio manei fa manuianga awa ana le ai foi le la ua tang mo fainga I me wo ye nei ia leitio ma be o mo fai ai on tato tal no fa pene ia atonu ele mawale ava no e tau te fitu fa I fa pene ai faftai fo to ele o nganga mai I lau sunga taito I lau soani I vai e so umalava e tau fai e lava ta por kalame ai e fo se me o lape ai e se o tu fine tu lo lava ia e te fa manatu mai lava fo me e te tau on tal noina ia e fa pe fo o le tūlanga lava nā te fa o te momoli e te fo I fa tai tele ile au fai ngā duenga uma le tato le tio awa o le tato u lima fa atasi ua mawaina ai ia le nei e sio tangata fa tau wa le fa ngā ina o lo tāleni mai le ali e fai ai a tato po kalame ma le nganga maula lo lava awa ole auna lava I pe lava eta oi pe lava on ta oi ta por kalame atunu lava maua ai se manuia lau tele o tatou Samoa ele na oni manuia na o po ai a o manuia lau tele o tatou ma pa o nga ia taleni matofi na mai eleli fisoso ani mai e foi tau te fitu fai ia ole patai tainga leo o me manaia o le wa maua umalava e tatou Samoa a ono no foi tunu I papo ono o tatou u lima fatasi ma a fitu fai ia taleni na mai leli faftai il tatou por kalame ia ai pe lava na sila fia o tatou por kalame nei taimi e tele na fai ai
e focus o le upu palani o le focus sa o le upu Samoa e whaapatino lava I mea ta te iroa sa a whaina ai nisi o tato watunu pe a whaina ai nisi I mea I le te tau na a whaina ai kona soani e tuaile I tato me whaaltu la pono e le o ta ua lava ni suapo ni tangata wai le te tau ni talanoina o mea tonu lava e te tau na whai o le talanoina ma ta upu o wa ila wa'u I lo wa'u I loa ma nei tau sanga I tele ta tele e pei o me polkala me papalangi e talanoa ia me tau tusinga I tutonu o tusi ma me whapena ai mo e whaonga tusinga tu la fono mena au le au na lava tātou polkala me nei tau sanga I tele o le tilo I mea lai tupu I nai o tātou tangata I me whaatula fono. Ona tatu talanoa, ina le polkala me ma, fo ele ma ta watu ni whaatuanga, ele na un tangata whapea o lae tat e te iloa, o isipo tangata tilo iai I tutonu o tusinga I pepa, ma le whaalongo I le ti opa pālangi, Ia, ona tatu tama whailoa le awa, ilo wa ulava tulanga ele fa pe tu sa lava tangata uma o le fa palangi o te fa nga ina pe o totala me fa pe o le there's no size fits all ele fa pe e tu sa ola ma me uma tangata mo I foi lá e tu la fono ese ia le fa nga ina mo mata upu ese tupu mai ia ona tau mawhai le whai. Ia o nei tau sanga tele na mata lava le tapo kalame. Ta te whautua tu lava I le ngalo lava le whautuanga. Ia la tau fo I lea e whatutu e leo I tutonu o tāwale ma. Ia mawhai I leo pai I se pisili e leo. Ia ai sa masani lava I o tatu tangata na tali I oe. Tali le upu ioe I leo. Ma le loa o le ioe o lai tu si faa. O lai tali le tātou faa alo. Pea faa tu I talange o awala. Ia o le tele lava o tangata te I lava o mo lia wa faa pea leo ia. O lai le satu pe ioe atu. O lawa ioe le tala leo lai fai ia. Leo mana malama. Se me foi le na tupu I talange o le awala. O pe ia le mena na amata I tātou polkalame. O lota te I fo I le telo tātou tangata. O lawa mo lia I tulafono. Ai a mai pepa tatitango atu e whaitau pepa. Ia ele ai o la o te ilo o le Samoa lona winga. E se le mena I oe le Samoa o lai I oe o le whaalo ai te watusi I lalo e leo I oe I le mesi se le ana whaatu wai e leo ia pe po ila mamana ia nava ingo le polkalame o tau le tele mai ni o tatu tangata e la beve fa pena ma mori e tanange o wala ia o le si fo I vai tele e ti tata me tele mata o isi fo I me sili ona mana ia le ta polkalame o mata upu ia tau immigration pe malanga ele ngata la ia so mo vai a vai ta o so fo lava nei polkalame ona lo tai loi me ia tupu ma fesuia ingo tula fono New Zealand I me tau fe malanga ina o tangata I le ba New Zealand ia ma tunu tau tio mai ai tātou ia le ba New Zealand ma Samoa ai mai se lava o tātou tangata matutua a wai to o tele lava tangata o le malo New Zealand e afoi e whapea o le afoi e ave I le immigration ai avatu e to tele tangata I se lau tilo iai ma la tō whaia ia fuafuanga ia maletele ai na o mai fai mai ele ai mai sa tatu tangata matutua mai Samoa le tele ia ona whale tonu ia pepa malanga fo I wa matutua o tauno mai no fo New Zealand whanau malo whanau ia whape fo I alo whanau wa matutua fo I mau mai nei fai a inga ia wa iei tamaite ai ta lofa leo tele o tatu tangata matutua
na no mai tu e fo I ona le faina no fo New Zealand Ia. o le tele lava e la ina le no fo New Zealand a wai popole le malo e tilo fo ile e o la to volanga wo matutua ia an no fo New Zealand o le a tele tupe a ruai I me tau mai ma me fa pena Ia rama. ai mai se lava pe ale insurance fo ile e kawai o la tu so I fua ma me tupu mai I health me tau mai me fa pena ia e vatu lole pepa a tilo New Zealand fai mai ele tauna fai ai pangale fa ftai le lo fa le tua o le telo tangata matutua nei te tau mo fai e mai se lava la mai le ne vai tau o te aveina sa o lava le minister ile malo le se tapena e iai lava paenga e lua o le afu o le Immigration Act e mawhai iai ona avisa o lava ile discretion o le meta o discretion o le whaitalia upsa mona whaitalia o le minister e na te whai ai le tali I me whapea e le ngata lai o tatu tangata matua a o tele fo I tangata matutua o le wo mai e yele au saina intia e o mai ia tati tau mawhai lava o na iai pe mawhai pe te tau o na whai pe le ai a o loa lava te tau o na tau mawhai pe o te tau mawhai lava e ave te tonu ni pepo ni tangata matua ona o lo wa o lava tatu tonunga pale tangata e te tau o na no nofo ia matua ma a inga e sele whata waina e lo wau tangata ia a inga e no nofo whatasi ia matua ma whanau awa ele ngata ile manuia o matua pe anu nofo inei ma vaai e whanau ia o matua ia a le manuia e fo i o tātou whanau tamaiti le na whanau New Zealand e ma whai ona tala noa ma matua ma whaali ia i matua me tau wha Samoa me tau Wanganuu me wha malmalama ia me tātou ngana me wha pena e sele mana i o me wha pena e le aitisi a wale maua ai fiso uta inga tangata matua ma tamaiti a pe o me wha pena i o le ala lava lale na tati tau mawhai e iai me tau immigration e mai se o tātou tangata matua ia o le isi mea la le tele ia ina manuia tā mea ia a wale ai tā oi tā poukalame e le ngata e lo whaonga ina o tula fono a New Zealand e whapatino ia I me tau whemalanga ina immigration ai o te whaonga ina le tele o tula fono po ia laulangi e saini lima I New Zealand le pui ia tau tangata human rights international conventions ma me whapena awa o te whaonga ina lava ia tula fono na tele saini mai New Zealand ile tele o la unga duenga lea iai la masters o le commercial law e whai ia me tau intellectual property ia wa tamasani e iai le whaonga ina ai o te mele iai o le leife o le whasa mo malo tamana malama I tatu wana o te tanunga whamatala au ili ma whamatala iai ia le winga e whitau iai ia me o international laws na ia tangata ia te tau mawhai ia o isi tamata upu taito pe o na isi la fia sa iai fo I lava vaenga e tala noa I lava I whalewhai ngā ruenga I me o tutupu fo I nai tangata e te I lava ua le ai ni ngā ruenga ua watu ua whatea ai le o I lopo le ale me ua whatea ia oi o nai tangata pe lava o tāpou kalame ia ia lon tangata whapeta te tā ua I tāpou kalame ia me tau ngā ruenga ia a le me lava o tu ai ngā whautuanga lava ia e tā te whaia I tāpou kalame le lava e whai mai nai tangata I sel mana ia e malamala mai mua o whai ai vai awale le popole ai mua lava tilo ile afu tilo ile polkal tilo se fe ngainga na sainia el company ma o ile taimina amataina na ngalue ia ale ai a fai tile o malama wai tu sia nei fe ngainga I upu fa alo ia ma upu fa tula puna ona au mai la ia o te
pa mal malama tu mo tilo pe tala fe ngai ne mele o tupu o ni me na le tauna tupu ya o to o le fainga na ta por kala me ye pai le to sanga tele ia o te si fo o si fo mata upu sa ta talo ine te lava mata upu ia la tau ngasi ai me tupu I fere mai le fo I ta te pai ia fa tuanga a wole fe sile le fo mai a wole fai mai lo le fo mai e fai le mea lea ia e iolo iai ia ai ele ngate lo tango fa nga fo le ia tu la fono ma ia tau tangata o ta opo kalame fa a wau lama ma ta ua ia tau tangata ma tiu te o tangata wa mena e mo e oponi e tu la fono o tato wa ia tau tangata human rights ia ma tiu te fo o tiu te o tangata ia e paito finga a e iai fo mai iai loia e iai a tangata e onga whalewenga luenga e fo ia tangata o immigration ia o le whainga nao ta po kalame I vai e so umalawa e tau mawhai lawa e whao ngā mea lai tutupu ia oponi ai o tātou tangata e le na uni tala e wha e tala noa ina ai ni mea lau tele ai tala noa mea wha patino I mea tutupu lai a wha ina ai o lau tātou tangata ia mata tala noa tufu I mea tau tula fono e te tau ona tilo iai ia o isi mea ona e vave e tātaini o wili whatawa ina o whai o wili tu si ai lalo ona mantua po ta po kalame na ta uai ma tu si ai lalo po lea lo fina ngalo pe a o mai le bala a le tua pe fai se fa Samoa pele ai awa le fo o lo mena tupu I New Zealand I tangata wa mali liwi Samoa ia pon tangata po ono no fo I ni tangata le oni Samoa ia ai o mai si o tato ai ngala utele ia ile fa pea o la fo I sa o tato ai nga e va ai ile fa Samoa ma me fa pena ia ai a fai me fa Samoa la utele Wale lo el tangata le ona le ia lon to lua le bo maliu po la fastena tutongi nei mea ia wai e foi se mena o tu wai tau sanga o tele talwai ia na o wala tu lava foi la inga o fa mole ia mo fa tu lo ia e mo fa ia a tonu lava to sila fia a fa ni mo ke sila fale wale se fale ia a le fale e ia tamai te sta mo bo maliu ia e tilo e me fa pena e tele la vai na o nga wa o tele o tato me ia tupu ele fa pe o fa ia tangata o le fa pe ele o ele fa ta wa ina la to ia tupu a le tele lava o le la tele lo fo ele ia me e tupu ele o va ai no mo le focus po tilo ile mea le tupu le maliu ai le tilo a pai nei ai mo kesi le fale nei tangata ai uma ia ona uma le fa Samoa bole se pale no ia a inga mata maiti ia o mea fa pena lava e fai ai ta po kala me po ima ba ta tau ma fainga ia male fi me muli ia lava tele el fietal no le lava ta mi ia e fa e mo i ola umata upo te alu lava le falfamsino tele lava o mata upo e avele hai kopo falfamsino mawalunga a ola o fa tu wanga lava le tele o tatu tangata e fa patino pea I ta po kalame ia fa o nga muli le court ona o le tele o tupe a ruai ma leisi mea ia e te nane lava e tau mawhaile lo ia e ta pena uma mea I lo tai loa ele o e fai le fai unga e fai ele a foi e fa masino o le mena ia I tutonu fa masino ele a faila ele high court pe tasis famsino ia a mai foi la se e to appeal ile court of appeal e tolu famsino a fai o se mata upuma ele I tal no ina mo stula fono wa ia fu ia le telo o ia mata fa pena e to alima ia famsino e fai ia fa ayunga pe tolu fo ile high court e o ile court of appeal ia
e mana ia lale a mai o le tele lava e mana ia le to tele o famasino e ai mata a faingo fia o lai ta tilo atu o lai e fatawa ina e famasino ia me uman tu watu yo lato luma a o me I le high court e tangwa ta tele tai me ruai tele ta penanga ai a avatu ai mai se lava ta me tau lotu me fa pena o le tele lava o famasino palangi lo wa lava iloa e lo mala malama I tato me ia se ta iai o tato tangata sa moa I me tau lotu me fa pena foi la me fa le ainga lautele ona ese po I al tato el tato nganu ma nganu ele fa pe o le fie ma le Italia ina palangi po nisi fa masino fo io nisi lanu ia tato mata po le tele la va ele o mala mai lo wa wi lo o tiu tela lo ia fa mal malama ia o mata opuna na talno in el cielo ta por calame ia atonu lava ia fu nisi o fa so ta ia tu ma talno atu lo fionga taito ai telefo lava e vili atu ia te ma fili atu ia ma fa malo atu fo lava e fa mai ia o le lava tu si la no me ia talno mai ia fa tai ia o isi mea e tu si la lo ia ai ata watu fa atu le ai fa mole dano e suili mena e fai asina sela titi ia e sele mana io me fa pena lo pia ia talnoa au talnoa a fisilia se tangata wai e vilia tu lava fa mai ona e vilia tu lava fionga mai le telefoni ia o te fiso soani e te fai ia le ai a wole fai al mele ona o e finga tele lava ia e le tau lo wa lo na aveni fa famsino me tele lava e o atu fai mai ave fa famasino mal manatu e paula va nga luenga na le rue fai ni famasino nga ele ai o la nga luenga o te tau fai lava o ne o ai at tau tanga tau te poni ai human rights e moni lava o le fai longa e silma volunga o tanga o me tau commercial law io me tau pisinisi ai tate le lotu na le lotu ai lotu o lota fatawa ina o tato malama ia fatai le li nei taleni fatai le li mo tato Samoa le pe ona o ta uele amatango tapo kalame fatai mo la wa le tato le tio fa pe fo ia la ofionga taito ia fa pe manai tangata o lo Painga luenga ia lava ia awala o lo so ani mai ai. Fatai mai to ele o lo wanganga ile. To so ani ia lo ia le nei tau sanga atoa ma tau sanga I tele o tato por kalame. Ia e tau te vi ia le tua ona ole au mai o le anganga. Tau te ulima fatasi ai ma tato so ani whaonga ta leni mai leli e fisosoani e leisi e moni lava I ei tangata e lau te tali tuali maina pe o fo I whaini tala e papea e le saol whainga o tato por kalame pole a foi ia ai uilea tate le tate whapea lava e iei uma lava manatu o tangata ola uma e whai manatu na mai leli fo I awala ese tato manatu ai talo pe le li ia maua tato ono sai ia male fiso sani mai tau mawhai pea e whaawau ia awala e tau te mawaile manuia lau tele ia whaftai ola te whaftai atu le pa ai ungo ta por kalame male ta ua me ta tau mawhai ai ia a tonu lava e oi fila fia foi ia ole tiu te lavo ta ita foi faltina ole alu e tau mawhai ona whai kirisi masi malwhanau ia la folina o ai o la matutua e ata maiti mawhanau o whanau ia ai afu nei lava ta te whaingaduenga ma tau mawhai ia ai tu uile tu al tato fa moi me uma tato tu faia ona ole nei por kalame lo wa lava tanga te lo tato nunga ole alo fa le tu al nei ai fa wa lava male mafai e ona ta ngalu lu fa ta state ia pia sa ia fa stai fo mo la to fa stai lo fionga fa stai mo la o ona le
tatou le tio. Ia, ai alofa le tua ia whamanuia le pa ia ma le malu o tatou malava ma le au whaafonga. I le nei kirisimasi pui o tatou wola ia ma o poni tatou ia toi maua fo isi tatou wheiloa inga li tau sanga fo. Ia, la tu watu lawa fionga taito wa umata a tula. Paro, tai le sau noa i lau fionga no ia le wo mai le pai ungo le ta por kamel ni tau sanga ato e la ngona lo ta patau ba i lumo le li o no le pa nga ina a mai le poto o nga ba ta tu te o nai mo no bi inga le la ba ua longo pat tu ilan manu le tunu ia be el patau ba le o ne fai ma fonga ta mo mo le po le radio Samoa ia mai so le ato le tunu le penga le sto pia le tu va tu fa ma lo ma pa tai lu wa ia ni le pengo pie pa tai ni tau sanga to no le hei te mo te mala au tu au o e pisi la vai tau ana le pa ta program ia la wa tani pa tani le la ka o pa ka program o lo manatu ta tu ia e le se bi ingor tangata o wanga wenga muri ya te oi ba tu pa ma lo ma pa tai ma lo ta tu no au penga no stopi ma pa man via tu le ke masi a o lua ma Collins ia masi o lua pa nau no po ano po fuanga la penga i fo i la malanga atu ia tu ma nei al ma tanga na yalum pa nau e le la mo mo tau sanga le mo se ma tanga e pa tai o no sa ni le li le la lu malanga atu ai ia lo pa le li ma pui le so i fo ma Collins ma no fo ano anga e fo i mo se ma tanga pia mo se kirisi masi pi le muman manuia so po atu le lo so i fua man no fan ya me so le ato tato tu no le penga no to pi tau tua po e le radio Samoa le tau sampo sa unia le li se aso e to amata ele ta por clame ya marita ele po lo to ma to fa ma no ma fa tai ta tu fa just na po se me tau pai po e lango lango atu ma ma tu tai mita te fono en ta no ia na la mo me ano fa le fo ia ta fo ia bi nga le tua a ne fia fi fa tai tele lo na tu mai wei ulta proclame na se nga luenga o mai on tato fa ia tato fa pe fo la vo tato ni o na le nga ai mo lunga bi nga fo i lo tato o le mai o le me ano fa fo le poto manga ba to fa fo ia to e lo bi nga mo via telefon tanga to ne fia fi sa ni o lu mo le fa nga manang ia pui a o lofo le li lungo e fa tonu ina e Australia sta no dum ia pe lo ai ma ai ngo bo mai ma sania mai so le no falo na bo se la le le anga le li to sang puta to mo ia la to am tani ai po ta lo ai pe se aso ta ma ta te pon mo te vini ia a lofo te la tu mo via le fia la fato e te fa i vina man ta por clame ia ta ma vai ma nga fa no fa tai o linda ia whaftai ia taito pe lava na o whai atu le amatanga ia malwhai ungu fwoi le tapo kalame ia whaftai mai to ele o lo wangangai mea o whai o le male whamanuianga o tato umai le ulim whatasi malwhainga o le nei pol kalame au le taimi nei ia tato tu le tato tama o langi rona e lofa mai malana puipuinga ia manuia le kirisi masi lau fionga male ainga ia whapea foi ia la ua e ona le tato le tio ia whamanuia le tua ma whaftai ma tato manatua pe le whamanuianga ia wa faunga ina ono le tato u lima fatasi faltangata ai lofa le tu e pui tato ia ma tato ma wa ma te kirisi masi fia po inei fo i oto ia mato malanga ia tu le li il tato ia tato bola i tato to e feilo ai i le tau sanga fo al tei lei ia fa manuia le kirisi masi mal tau sanga fo malo fa tele tua i lawa fionga taito ia fa apea fo i le pa ia mal au fa funga ia ai mai se lava ia la sunga e ona le tato le tio le nei ia sunga Bonifacio mal faltuia ane ia fa manuia le tua ia fa apea fo i le tato au fa inga duenga o lo to ngā lulue fa i o Paul Kalame i
tai mi malava ia whaftai alo fatele atu manuia le Christmasi. Ai, te lava o linda pa soifua ia alo fatu manuia Christmasi mai tau sampo. Ia, soifua. Lulua ia li o linda Woodruff pe o na whapor maro le tunu mai e pot mapor klame ma ni tau sanga atoa apai o maua ni mele nei manuia tato atunu ia pe la mano fe atu le lamar ta pio tusi lano ia mora ngai luma ta upo fa lu pesasi e po io to pilngano mo tato loto ia pe o nau manino ia mi ia le lima ta pio pia pia o le telefoni ia la anulu ia malolo aku pe tu ilalo lau api stai mi o luma oru tasi fitu ono lua fitu lua tolu o le oru tasi fitu ono lua fitu lua tolu ya la kasia man me alo forgisi masi oru tasi fitu ono lua fitu lua tolu tu sila le api nasa me mo mia ai po ia po a pai o linda le ia telefoni na lo ia mal au pe ia tani mai la mo ia ya mananga pa no monitor so po mia lo ia tau sang po so mato wola ia la tau e amatai tato programe pia va ponga ia malo le tino lo su Fabio te ona tano le tula e ono ta le ono tato pengano tu tai o sa ninga sunga pe pe ia le stone pia va ai tu mas pe a ta le tu la e ono pa dal vato ia lo sina ati mai me robert ma lo na male ma mai pa tai mo lo anga a ta ele to pa yoli ia alo fatile atu ainga em spoi John al lo vatuso ia mai nato umala mo lo pa penan ma puta mai me poi vai ngol yafi Amen.
we pua ngā o mai wa mawai atu fianga sa o iai sa o fa amoe moe I lo poto o te mawhaia mea umai e mana o iai lo uloto peita iane o lo umalosi o ilo aina e lese me moni sa o tau mawhai ia o maua Isa olo tonga Ai andale ai Yesu Na labe ina mai au Sa o wala au Na ia mea umalava uana oia e tali mai I mea umalava o te ole atu ai ai andale ai Yesu na labe
Apetai. Let
se se ai au le fa maka ese o ia se pipi le fa au mai o le ka komisia pasi le loko balo se ai au le masa salo mau le loko balano e fa ia inga i ka malo bisi masi pipi sa mo lea ia ka komia Maria Cristina Spaya ia maluia le kirisimasi. Temi tu le mai lua milute o Natana o le tulai. Ono na milute e on tato se ele tato sauninga notu. Be lama nea la leo pai mala pa ngalo lo tato tua. Ia me se lama le malu le atunu o tu asinsino o le lama i malu tapo ai ona o le ato toa le manosi. Ia papatai le tuo amano le lei. Pai po le nei ala leo wina tu ai po i tato pangana tu le tu lai ono i le alofa malanga lelo tato atua le wa tapel mai le sunga le pai au ya Livingstone ia va ai tu i vasa ia alo wa pena po i ona so sani po le la ia i po tai tai la wa sa po le e pakasa i o tau la ro tai tai inga sunga pa penga ya atamilo mo anel malo le kanesia ia lo tai na po ia vi inga le li o se vitu bitanga pa ia po lo to ono le to fa ma po ia pa fi au ma le tele au ina mai o na yalom pa nau pa o ngari pa ta wina o le tu spa ia pa tai na tatano ma na ia vi ia le li ma o fia la mai au ina mai ia na yalom pa nau pa po ma wa no pa fi au ma ia ma sania po la to e me so ngana o lo fa pe nanta un faina i o tato matua i alon whanau e o la e tu tonu o tunu e mau e le pengo fie ia e papatai o le ua ta pena mai le sunga ia Livingstone pia va aitu i vasa pa tau ina o tu spa ia tu mai ta ia sinapi lo isa sayo ia o tana sanga la pe ngai mai tu mai ta ia dona solo i ia o le la tato anga e tu tato sanga notu sa mona tunu pene se la fa ponga le wata ton lama le tu la e ono fa talo fatu sa moi la fa fonga ni fiafi malo afua ai la o mau mai esi o tatu ta pua i le tu te au fai te toa le ami tonu. O te ulu fale ati iai, ma o vi atu i le ali. Fai te toa le nei o le ali. E ulu atu ai e o ami tonu.
Vi atu i le ali o tau anu e se umalawa. Whanene atu i o tau tangata umalawa. Wa ua tele lava lo na alofa mai a te tātou. O le whamaoni foi o le ali. I whaava vau lava lea. I o tau vi atu i le ali. Si o tātou tālu. I whātau waa lava mga o ngau i o mātu tangata. I whātinoino nei tāpo inga le li ie le atu o tau tāsi pa iai. I ta māle alo ma le nganga sā. O mātou whātang sia pēa lo lava nganga pa ia si ia fio mai. Tau tolo ina lo mātou whātau waa ma lo mātou le atu e toa. Si ia whamana ina la mātou whi au ma ngā luenga o le yasu. Ia o li tia mea umai lo fisosani lo mana. Mo waini a nganga whalaina mo lau fio ma lo malo. Ai avi ia lau fio. Ia le ngā luenga whai pēa le au whai ngā luenga. Lo soafa Yesu mātou walau tua. Amen. Whaafonga mai I le whaitau ina o le tusi pa iyo. O le tusi whaitau mo le asou, e ala I le whasinonga tusi whaitau aso, e maua mai le tusi a luka, lona mata upu mua. Mai le whai upu e 5 se ia whangata mai le whai upu e 10 ma le fitu. Peitai, o le au whaitau ina, mai le whai upu e 10 se ia whangata mai le 10 ma le fitu. O a fionga pa ia le atua. Ua te talo foi I whafole motu o tangata uma, I le tu waso e muwai mea manongi. O na whaali lea ia te ia, le a ngelua lea lii, o lo o tu I le tu tau matau, o le whata e muwai mea manongi. Ua ilo e saka a ria, o na atu wale ai leo, ua o ia te ia le matau. A ua whapea mai le a ngelu ia te ia. Saka a ria e, a ua te matau, a ua whaafafonga ina lau te talo. E whanaula wāwā o Elisabeta saua talii, e te whaingua ia te ia o Ioane. E ia te oele fia ma le oli, e toa telefoi e fia I lona whanau mai. A wā e sili o ia I luma o lea lii, e le inu o ia I le waina po le awa malosi, e whaatungu ina foi o ia I le angangapa iyo, e a fua I lona whanau mai. E whaaliliu e ia le whanaunga I sara elu e toa tele I lea li ilo la tau atua. E mua atu foi o ia I ona luma ma le anganga ma le malosio e lio. E whaaliliu loto o tamaa I le whanau. E whaaliliu foi e ua whaalonga ta I le poto o e amiotonu. E sa uni le nuu e whaatitauina mo le ali. Whamanuia mai le atua I le whaitauina ana whingpa ia. Tu maua tu neido no lava vi inga se ia o le whaavavau. Whaavavau lava. Amen. Tātou tatalo. Le atua mamanai. O le atua tolo tasi pa ia. Ma le sili ese e lawa fio. Ua mātou whaafetai atu. Ona o lau anga lelei ma lawa lofa. E tu mau mo I mātou. I lau tau singa. Ma lau leonga, ma lau pui mai. Ua mātou pale mai I nai toe aso, o le nei tau sanga I le mātou malanga. Whaafetai o loo manuia le nei atunuu, ua au mau manonofo ai. Whaafetai o loo manuia nai o mātou a inga, o au lotu, o lau au whainga luenga, ma so se e ka lesia, ma le au so whaatuatua, ma tali sonu I lawa fio. Whaafetai foi le nei a la leo, ua whai mafofonga whetalai, o lawa fio I le nei atunuu. Whaamangalo o mātou sise, ma vaivainga, whaamangalo no mātou whaia ina pea, ma le toi lalo. Whaamangalo no mātou o la aungata, ma le loto atu, pe a whetalai I o mātou loto. Ma e o whai I mātou, ma o latou fili, whaamangalo. Le atua o manuia, whaamanuia mai, I le salalau atu o lau talalilei, I le nei asu sa. Whaamanuia nei o mātou tangata, ua nonofo mau I atunu ese, pei fo I o New Zealand. Whaamanuia I lau au whainga luenga tutofi, ma whatawhai taulanga e fia,
Sausi mai I nai toi aso, o totoi o le tausanga. Saita I atu le mātou ola, mātou te aulia le kirisimasi, ma le tausanga fau, I le manuia. A mātou whaalonga fo I lau finangalo, fesalai lau a fio anganga pa ia, e ala I lau au auna, a e mātou whaalongo. I lau swafa Yesu. Ameni. Mene, malo. Pese saunia mo tato. Sina upu mo I tātou le nea fiafi le soafa mamalu le tua tau tasi paia. Il te maa le alo ma le nganga sa. I whai pes ful tolu wa pelo na whai tawina. A ua whapea mai le angelu I a te ia. Sakari ai. Awa e te matau. Wana whafafonga ina lau te talo e whanau lau a vao Elisabeta so watari. E te whai ngoa I a te ia. O Ioane. O Ioane. Olo o whaulu tala ina le vai aso lon manatu ao whai mai. Wha moe moe le e ti veni tolu. Ioane le papatiso.
Awe mai mana tu au tu o le nei aso ua se sofa le atua anga masani. O le ti veni pe a whamatalaina. O se upe whaasino i le taunu mai o se whaamoe moe. O se whai tau whaasino le fio mai o se tangata mamalu. Pese i o le whaamoe moe le na ma foi tiro tiro le au fai to fa ma le au fa tu anu mua i le ua whaapuina le nei mai tau o tau sanga o whaatalitali le li o le au keisiano uma o le lalolangi. I le fio mai o le pepe o le Krisimasi. O ia lava leo le tupu mamalu ma le siri ese. O ia lava leo le Mesia, po le keriso, leo o whaawina. Whai matongi ola na te lavea ina le tangata angasala. O le whaalu tala ina lao le nei vai aso, i lona manatu au au ma lona whaasinonga ia Ioane le Papatiso, au lo mai le pepe le Krisimasi. Pese ia se whaato muanga lea. Ini e ta pena masau niuni ai le whaamoe moe le au kerisiano umo le lalolangi. Mo le itu aso e fio mai ai le keriso, le pepe le ki whaolotanga. I sila fia ai le whaitawina o le aso le tiveni. I le kālena kerisiano e au fia ai aso sa e wha. Au le ia fio mai le tupu mamalu na walo i eina. E whaile malaweai mo le tangata wa tangi whano i le alo malampupo ngā. A le salon tolu lale nei. Wa vea Ioane le Papatiso ma whasi nonga le nei vai aso. A wa Ioane. Tala si la fia uma i le lalolangi. Whaitau tusi. O Ioane o stangata e tupunga mai le li o le ainga o stau langa o le ainga sa le vi. O stau le sau mai le laina o Arona. Taimi pulenga whakolonial malo o tele Roma, o itu aso ia peise i na furi whao ai le lalolangi, i pulenga sa wale tupo he rota le sili o lento o fia el malo Roma, e whaimata i tai, o le aio yuta. Taimi o lo nofo, Sakaria ma di sapeta, i le aitu maunga i tu sauti sisifo Jerusalema, i ta ua pete a karema. Ni maua he perona. Au i tu aso fo ia. Whai mai wā whea ila ainga le ne le tofi wha solo. Wha muina leo me manongi te tono le malu malu i Jerusalema. I ngā luenga wā ngātu i aile ta mai wha tino. Ia e wha uta. Ta ia lana wa ai se wha alinga winga ese inu o wha ali atu i aile a ngelua le atua. Ma le whi au i se mea winga ese. I le wha longo ala toe ina. O se ngi el mauli el to ina o me ia ai fa mai upu fa lo tu tele le angelu ya Sakaria au te mata wa u fa fonga ina la te talo e fa naula wa va Elisabeta so watali e te fa ngoi ya te ia o Ioane yoi e mana tua ele tua fa maoni o le tangata e ui lava ina fa alufe sasi ma natu malangona to tele sa wanga he rota sili ma na pulenga e mana tua pea le atua fa maoni o le ainga ma lo lana lau ma futa atu pea ia te i el tatalo se fa uta el mamana o tatalo o tangata fa tua tali le atua i tatalo fa maoni o le ainga Manatu o whai mautu o le nei aso le whasinonga tu se whai tau aso whai mai waso sofa i le atua anga masani. O anga masani. Ki manatu o tu ia ma winga whana atura ia leo langa o lo wa whai ma ana watau leo langa nei. Manatu fo i le tasi se anga e masani ai le tangata. Au se tasi winga lata mai lau tilo whal mafau fau. O tu whanu po sa fia iai leo langa na mua. Anga ia pong sa walilu ese, mfuli tua mai ai la au whai mawhau whau nei ina po, ina watafa mai ata le malamala. Al tala anga le a ingo Sakaria ma Elisabeta. O se tala i se lungali sa ana. Sa tu maulo la wha maoni le tausi mausta i le fina ngalo le atua, mana polo inga umalawa. Yoi. Ti ngāona lu tia le a ai.
I pūlenga sa wā ma le so na whai. A le ua vea mata i tak. Sa tiu mau pēle nei lava u ngāri. I le wha tonu folau. A le atua soifua. Yo ngā lunga wha atino ale nei ta māmatua. O lulu fale le potu wha pito le malu tāpuai. E wha amuta ulanga manongi. E whai ma wha ilo mo tangata tāpuai. O lo pota i te tono le malu. Mo le taimi o tāpoi. Ia e tālofa. O e se lea tae au le wha atali e tangata tāpuai. Mua na taia le wa ai al to ina. Se wha alinga. Sa lei maa fau ina. I leo se wa ainga maasani ai mata. Ai au. Ua so sofa i lea tuanga maasani il tangata. O le wha amulea mea manongi. Ia mata il tapo inga te tono le malu. Ona wai ane leo le au stau langa i sauninga whaitele. E wha manuia ma wha pa ia le soifua tapo. A lale wa ainga i lea aso. Mana tua i lea tua le tangata wha maoni. Malanta talo fai pea i lea unoa. Ioi. Le ngata ina mana tua si toia ina mana talonga fai pea. Au whaafofonga le tua le soifua te talo le nei au. Tali mai ai le whaalia lo na anga le lei. Ili nei lava a inga whaatua tua. Malea. La whanau mai lo la inga se tama. Whaingo ia Ioane. Whaamanatu mai ai le anga le lei o le tua. I lo la a inga au sang. Yo eu ia ina mātu tua le soifua wa. Pula la ngota foi. Na ua mai le nei o langa. Ia e whauta. I le whaatua o ia le anga le lei o le atua. I le tangata wa ia lo whaina. Ioi. E ia ina whaalu whesasi manatu o to ino Sakaria. I anga masani al tangata soifua. I tu wasol ma losi ma le talavou. I le ono tau whesiringi ai. Pe whaalu whesasi nai. Tu langa whape ono tu lai mai. I se lungari. Ia e whauta. Leo mātu tua. A whape whea mata e awhi o lo tilo mai. Ma mai tau mai se wa ainga whapea. I se tinawa o lo matua. Ai maua se mai tanga se tu lou le ngangan. Ia amu. Ma fo na tura le whaltangata. A whea mai ale angelu. Sakaria. Ia te oele fia ma le oli. To telefo ye fie lo na whanau mai. Wai siri o ye lumo leli. Yoi. Ese e wala fa tino el fina ngalo amana ia le atua. Fa ali ai lo na ngale lei mo tangata wo ia mana tua ina. Lei foi se me fangeta el fina ngalo fa tino le atua. Mo le soifuanga nei. Ai pa wale al tali al tangata ele ngale lei mai o le atua. Ia tu maul fa tua. Fa moi le lofa fai fu mai o le atua. Mo le lalo langi mal whanau o tangata wa alofangia ina ia. Ioi. Tali le whaftai. Ni manuia wo o mai. Le nā pa iai lau whafafonga ni a fiafi. O le atua e mawhaia mea uma. Tu sapo le alfoli ngā whainga tā. I le wa ai al tangata. A le mana la vea ia le atua soifua. I mawhaia le tino mea uma i lona mātango fie. Mo le tangata whaatau wa. Ina. I le fōu le tala i la utou whaafonga. E tau ia se whamanatu lea mo i tātou. A tātou wa ngā te whaatali le a fio mai al pepe le kiwisimasi. Le ua amata mea ai le nei vai aso le wha moe lon tolu le ti veni. Ia Ioane el papatiso. Tā mai moa ia fio mai na te tapena ina le ala. Teu loto manganga tangata uma. Sa unia i tātou uma mo le fio mai o le pepe le whalotanga. E moni wasa sofa e le atua tu maanga masani. E le ono se tu e le anga il tangata. A o seanga. E a fua mai ai le file mu ma le manuia mo le tangata wa lofangia ina ia. Ta wale le fio mai o Ioane. O se tamo o te mau aingalo na loto i le anganga o le atua soifua. Ma olona fio mai. E a mata mea le i le kewiso. I a tapena o tātou loto fele ma le mautonu. I a tātou la ngona le salamo monu.
mai yanga le asala. Masau ni ai lo tātou loto I whale. Whawhiroa I le fio mai o le pepe le kisimasi. Ia walawa lea whani nefu. Ia o tau whina ngalo. Al te talo. Ia pai mai le file mua le atua. Leo lau ina ai o tau loto. Anga ia tu la tātou sāwalinga si ui o le neiva ia, nei masina ma neiva I tau. Ni e tātou mō whātasi se Krisimasi fia fia. Ma se tausanga fōman wia le lofa mai o le atua soifuka. Ia leo le atua e lo lufafo ma lo ufale. A mata atu nei. Se I o le whāwau. Amen. Pesu sa nia mo tātou. te whai lea fiafa tai fo le whanau nei mo le sosoani mai le whatinola tāpoinga se tātou whai talo. Turi tu loina pēi mātou lo file mu tau tōruina lo mātou wola le li e. Mai a fu ngā luenga le a fiafi. Wha moe pē lo mana sosoani whalau te leina. Wha tupi te leina le ilo ma le fiafi au te ngata. Wha tui tua ma futa i lau fil te talo.
ala mai ai maluia i mea uma, ma le file mu e le unoa. Mātou sāni tu ua ni no whanga, tau tolu ina pēi mātou lo file mu, saunia fo i le atunu, sā mua, halo atu nei vai asu i ana whi au mangalo ngā whai. Iai lo file mu mea umalawa. Halo whangia fo i lau auna mon tiu te whai, leo malawea i lau fio i atei. Ma ua pei mātou le maafutanga maafanga ma lau fio le tua ta male alo ma le nganga pa ia. Nei maso malawa se i o le whavavau lava. Amen. Se pong mani a koris pa whakeo I malua tu mau mai oe lo nei matai. Pa mai antu waile tato sauni ngā lotu. Peon pa pongana mano le atu no o atu no e mau me so iao te ro nei. E launa pa atu a bea lama nei ala leo pai mala ba al pini ngano lo tato. Tua ni tu lai ono I le fiafi. Ta ni e po nai o tato tu a sin sino wale lama I Maru tapua I wale ato tōna maru si au lato tā nia lama e nei sauni ngā roto I a fiafi o sā. Tai tai o sauni ngā ne fiafi o sungar pai pēri a Livingstone e fia wa ai tui masa. E maise lona au waa. Me e maria I lumo al pāponga aneri. Te le po te sui ngā ne fiafi de mai mua maru tato tunu umar pa o ngā ino alom pāna. Warbi inga ne I le tua. E maise le ngana lama o lo pa o ngā ina na alom pānau. E ola e te tonu o atu no o e mamau. Pai tau ino le tu ispa ia sa pia ngai matumata ia sinapi Luisa Sayo. O tātou tāna sanga sa pia ngai matumata ia Donna Sorai. Ia me e patau wale au ona e whai mafonga tau moli e pōrenga le Radio Samoa. Ia me te lau pinga renga tutofi le atua o Samoa. Ma mori atu pa ma loa ma papatai.
e lau sunga pai pe au Livingstone e fia mai to i vasa ma lo le uto mau ya me fo e fia le nganga me se ta tonu la penga luenga le atole tonu le fa nga ino na yalom pa na lo mai mo mai e la tonu e le ngana no ma tasi le lo mo fa lu pe na mati ai mato o mai ia mo e anom pa na mato le pa ma lo ma pa tai lau sunga pai pe me se o alom pa na mai ta ia sinapi Luisa Sayo e me fo e mai ta ia dona absolute ma lo mo ta sanga ma lo mo pe tau vino pe on pa ia le tu mawai ya mo pe la ngana to tinga ngana nai o le ngata tonu pa le ongo pe la va nga ia ya me so ngana pa no va tu pa ma lo mo pa tai livi le la va we ta pena pa tu to ana tonu mo to malawa le ne fia fia le wala wala sa mai pe on pa ia le tu er me lo sunga me spo ya lo pa na sa ninga ne fia mato le pa malo ma pa tai yang le ni mo pe ale tu mo anto to mai le via me sport pa tu ya li mo lo pe na po io na so ni pulla e pa ka sai o tau ya me se po io lo time tani po e tai la whatsapp po i vi inga no ta to tu ta le ni mang ba o po e o ta tonu fa ia mo bi inga no ta to tu mau pe pa unga ya o lua me so aron pa nau ina tolo wa pe on taina la wa me sele e kanesia i te tono to pa ma lo fa tai le por sil fiel malo le tu o tato tangata le o tato po la wa tu fai un ore nei to sanga to mana tu suta si masino fan atu e mau po to pinngano mo tato loto ile lo fo le ma ya e monga i po vanu taunga ngai fo la fa mo e pe me tu pesili la ngona e sola manatu o me fe tu leni mai so i pomelo ale wo ma ne fia ba ai pe mata ngo fia o le tua i lo to so i pomelo tato ola mo mori atu ai le so i pomelia au sunga le vi ma le tu ali ma se po i mano le kale sia sunga pa penga ya ata milo ma o ana ma se la to si o to e kale sia mo se ke visi masi pi le mu ma le li ya so po atu lo to so i po ba ne pa ia ma manu mi se le ato le tunu le penga ven tato most au sang po man wi le lofa ma le anga le lo tato mtai pa tai po tapo inga pa le tolu le fia fi to pa ia sola i ma le tau sia mil e o si mai lama le pa sing ta no le tapo inga sa ninga ne pa ma lo pa tai lo to pa sola le tau sia mil pa tai le su mai no tala mai au ya foi mo to malawa ni fia fi o ne ya fia se tu le ala le tu so i fu pui lo to so i fu no la pa to no ina mo to malawa mo mano longa fi le mo nei po ya mo le so ta ya mo ni po ta pe nanga por kala mi fanga so e ka le sia ya wa lama por kala me ke si masi ya o le tio me mo le lofa ma le tu ta tu sa ni pe sa ni o to pingano ya mo le patali ai o le fio mai o le pepe o Christmas pe ona e moa o le lontolu ne o sale te meni fatali tani le liutino tangata o le ya le pepe o Christmas tato moa le manuia malfile moro tato tua pa malo pa tai ya la foto ya la sunga pepe au levi malo wa ya wa manoa mo le po ina lo pa ngai nai si o to e ka le si o tapo io to fai va ne fiafi wo mai masani o ainga ya mes fole ato le tuno ya mes fona ya lom pa na mo mo la no fa angar kisimasi ma tu ma inga malenga pa no ala pa tai ya pa tai lava sunga le o mo le pa no ya a masalo la mate mo mo fa na ya tona mo mo le asolo alo fa anga yo a inga uma i sonu New Zealand ma Samoa matunu i fafo malau e ka le sia ia manuele Christmas ma le tau sanga fo fafitai mo le avanoa ai mo le atolo faanga isi o nana i Samoa e me se o aunties ma uncle o lo au mau i Australia America e me se foi New Zealand ma Samoa ma America Samoa e me se o cousins e me se foi nei o matua fafitai mo tau singa matou ia whamanuia le atua ia tatalo ia mau e Samoa malalang atua se ke wisi masi ma se tau sanga whamanuia
i le alofa mo le anga leo le atu paftai malavano. Alo, ia. I le whai ti tia lava le loto whaftai, le sunga le ao, teito, mo whamanuianga ua tō ina mai, whaftai, i lau pule, whaftai fōi mo le manatua mai pēa le nei, whātau wā, i ia te ulangona le whai te te nino whuanga. O ia. Ona, tō tele le awata mamai tu spa ia, i le isi ato toa, ia e whaftai lava mo le whātu tuanga. Tu ina mai, manuia la sunga i tu saima, tiu te le fiafi. Ai. Pui le tu soi fua, whaftai fo i mātua, whaftai le whanau nei, mo le whamano la wano taimi, mā futai, vea mā, me whai ngā renga fo i mo le nei aso, ia me se fo i mātua le whamano mai le whanau, tau ni fesili nisi le mā fua anga le nei aso, tau sila fia, o ni sila le nei, Ia lava. tele o ta maiti, tau le lofa Samoa, Ia. tasi nea wanoa ta ua te manatu. A mai e whanau, wha maasani, wha fia fia, tupu le nganga, tau tala le tato ngangana. Upu maasani o whalonga e, a leise ngangana. Ia lava. Al wha moe moe na al whanau, ma vai tato mātua wha uau e tato whanau. La tato wanganu, e ala le tato ngangana. Whai mita mitanga. Ai whaftai, e la ua nei o whai mea whai ngā lunga o nei aso. Whaftai fu mo le awa noa muli atua i alo whaanga. Ia, sio mātua i kālesia, mātua whale nganga, ia ata mou, mat whanau. Ia i te anani o te maa, tina uma le kālesia. Ni vai aso i on tiu te whai, pui le atua i ala uma mwhatinonga. Le leo le atua lo ufafu, ma lo ufale. Ma ua pēr le while mu mai a te. I alo whangia foi o mātua a inga umalawa. Lo mātua nofu wala i tu SS. E ngata i New Zealand nei a atu ni whafu. I ai le while mu o le atua. Si o mātua a inga lo tāpua, i mai lo mātua whale. Ia mo ua pēr tō while mu mai le li. Sa unia foi tātou mo le Kirisimasi pe a tātou au lia. Mo osi Kirisimasi while mu. Mas tau sanga fōwhia fia le alofa o le atua. Manuia tele lia fiafi lau sunga le ao. Teito, alofa ngia ful tina, o tāpua mai whale a whili auro, whapea ful no whāra. Ma ua pēr fia ma le riori a mesi le angatu mo asori. Fia lo maloma. Tau tai le atua i whamoe mwenga uma. Whangia fo i mātou nei to i te liwa ti o mātou whale. I malutia i mātou i ala uma. Ia tau sanga le mui o mātou ainga. Ia ai manuia tele le vai aso mo na whea mo ngā runga whai. Pāptai tele mo le awanoa. Malo pāptai i lau sunga pai au le sau noanga mātango fie. Pāptai mo whaamnianga e le māsalsalo. Ia me se to e moli atu lama le anganga le pāptai. Mai alta elo le loto le fia pālongolongo ma le toia me se pole pāponga. Lau pingalongo pa ia ne tua le ato Samoa sili o le whakafonga lo tātou atua. Mātango pia lama le pao ngai na i along pānau e misi o le taitaina. Taitonu le pā moe mole stay mi la ato e wala au toi o le a o ngā salme ato la mai pā mole mole ni pe atu sai. Ia, se mei le maane po ele umama kua kuanga e whai o koko pese e le pātonuina. Ia, la whai a kobi inga mwhai sao ni ngā rutu pe atu sai e le pātonuina la sunga na au Livingstone au matango pia to mo atu whaptai sinapi uisa saio malo whaptai mole pe to ino piong pa ia le atua malo whaptai pamnia le i lolum nai a me se porto meta ia dona mole matango pia short and sweet matango pia pe ngau tar sanga ia o le na uma na ia le pa ngai no lu ola ia whaptai po i o lu matua ia mo ngana lo fa ngaina mai ai tono mo to mana ia ma tu la fa mo ia fa mia ne li e ro na ia me se po io lua onga ia le lo fo le li ia na io lo ma tu ia te mila ne la lo pe a mo ki si mas ko ma ko wa ma no lo o ia fa tai sa ni le li se si la le la ta to e pe lo ia ia ai manuia lama le Krismasi ma le tausan folivi ma inga mlia po lo tapo inga alo pai na yo alo mortala le Yesu Kiristo alo fatu fai pe au ia tro mau ia ma tro ni atino mortai nei ia pa so fo ia ma ia manuia
Dai lava. Peka.
ua o mawai o lea sa paule nei o la mea alo whanea ia o tau si ia lele na oe e lele ai lele ia sa ua mai Ia lea no, o na ni ka pai a o na
tātou pepe I tātou whawhetai se pok mani na kane si papo tonga ke Siano Samoa mai manu rewa e na ua tūlai mai tātou taimi le ua hono miru te ona tāna ne tūlai whitu tautua de Radio Samoa so lima e wa tōru a mo toi pata no whātu le tautua de Radio Samoa le a tōru tātou tuno au ke rani maru tūtua oi pea fo ia tuno o mamao le au penga me to fia le tua ta nofa lava ma lor pane ne yaso ta to fia ngai mata po inga le ne yaso o na pa ma losi ele pengo fie o ma so ono tenga due ai pe pengo fie lo ma no lo te le lo tu da sa wa le se pole atu ya to non fa mano sia tu mawai lo mano sit fa mano se lo ngal venga lo no aso ya pena poi le ta fa mano sia I ta po inga I le tu pa o le ala mawai mano sim le ola le asa tali atu I lo na no fa mai le o tau fiafi le tau sanga lu o lo fa lo angale le pe le to so fo mo ta to vola mawai mano si tino se le nganga ta to tinga nu ai so singa benga fa ya mo ron inga toi pata lofa tuare tau tuare Radio Samoa ta lofa lava ia le rii ule o tātou iai le a piapio le sa sulima te sema luo fa sang vi iai pēr le atua tuana me nai vaiaso ion tātou mōre o le sini o lo tuli matai la o kere siano fa tua le aso fa manatu ina so I fua mai ele pepe o Christmas sauni o tō pinangano sauni o tātou loto le asa o mea alofa. Mana tua pe lava o na esir fia tātou iloa, tātou te leo mani tupe o ni au le whaatani tani ai, natu ina o le fia mai le pepe o Christmas. Lo pina ngano I mamama le roto maurano I lava ele, tāte leo mani au po atu langa iai, ai e sau nio o tō pina ngano. Mai e turi matai lo I tau wina I tātou, I le ala o lo fio mai ele tupu mane li o li. A se awala e pito na maulano le pale o manu tulo na fio mai ai le li fa ora. E se tupu le nela lange pai na anu. Se awala maulano e soi fuo mai ai. E o le na. Tato maua pea le ala ngona tau sanga umai fa manatu I nai. Tato tu mauai. O lona lea whina ngano. Ai pa maropa aptai. Le polau Samoa. Maro le pali. Pitai tunga. Fi au mga vengo te umbana o ele li. Pa maropa aptai. Pa maro tu asin sina tano pai. Maro le polau. Maro la pali. Maota malau lo o papenao. Na no fai o tau. Alofa te le atu. Mana tua peo tau le tano. Mawala tau tau. I fotoro I tino sili le nganga. Tato fo lau atu. Toi vai yaso le nei tau sanga. Ina I tāwhi mala. O alawa ni mala mani pō ngā. Tari ala ina ai. Le tātou fōrong. Tātou tū maure tānom pātua tua I le tua. Ea ma tāwhi mala le tātou fōrong ai vai yaso vai. Tātou maur kisimasi fi le mō mana manuia. Maua sau sanga fō tua I mai. Tele o whamnianga mero tātou tua. Ea msa. Tātou vi ia I pe o ia. Whamau ai whamalofa aptai. Maropa manosi tapo inga le nei aso le unga ngai fo lao le nei sa ya ta tonu sa tato ul fale malu e fia lau tau lang pese o tau langa o vinga le o tato tufi tau fao tau mafa fale nga malo fa tai le unga lo stofia le tua ya mo te pena ia la unga nei aso fa malo fa tai moli lava fa tai e le sunga tai o sau ninga I lungo ne ana leo ne fiafi sunga pai pe ai Livingstone pia va ai tu I vasa ia malona wa e te mai tai a sinapi Luisa saio mole pai ta wino pia pa ia le tua ia ma le te mai tai a dona sola ia mole ingo tātou tā sanga pa mano fa tai tu ma wai anu pa na ia ole na ole ngana pa anu ole ngana numero tas mau e whanau, ia msanga mi ai pele atua. Lua minute o na tāna le tulai fito na minute tātou programe o se singa I mo tanga sangase. Patarabatu ia alo sina ati mai Merabet, ma lo lawan mapta mai. So ia John L. Malainga alo patu ma lo mrisa pati. Ia pena po ia tase
Ali papa ia mano lava whaapatai maputa mai i la lio ia mano ia mano po lawa ko ngai ku ka ko pasi ia tina ia ta ele tol pa yani pele mai asalia mai ai ngali mano lava whaapatai Agnes Soa Jack ia lelo wala au no mera na pa mole o le oro tasi fitu ono lua fitu lua tolu telefona o Linda ia mai tala no ia nisi po le psi le pola taimi to ta talai ala po taimi mano loiro no ofisa wala la malanga ia le lo ia mana ainga ia sandia le tala no ia manino ai tu nga uma pa ta tali taimi to ta talai o le oro tasi fitu ono lua fitu lua tolu o lua tasi fitu ono lua fitu lua tolu tala no ia taimi te puni ai mana taimi to tala to sanga po mana nganga fa lolo sa mole tunu pele loto taito lo pa de atu ha tai fo ia oi fo me ni me fa ya ma lo la pa tai ele li tina matua ya tlenga ya la lau tawa sa pepe tuli mai Hendon Avenue in Merabat ya pa te tele la ma tina na lau lo pa te atu mo via fo mano longo le fiafi pa tai mo fa mjanga lo ni fo pa ta va sen maro le tulu Elena Tauti pia vai ma lo la pa tai Simona P se mantafa ma ainga ya ma lo pa tai ele ma puta mai ya ma na to uma la bangi misi se sofa pe ni se ta bili ma le ainga li po alo pa pe ni se ta bili ni po le fiafi fa ilangi peres ya alo la pa tai venga te lea o ki te ao tima mata apa ki te ao tima ya mano la lo mai mo mai lo po ko mo ma te so wong mano la vi ele li moni la vi ele li so le tu tasi fanga le misa ya so po muria pa tai muri vo sa pati mano fa malosi so fa mano lo ta to li esku ke riso pa ta lo pa to iso so mo ta senga se mo ta malawa pa to li ai le mando le tu no na yo ta mana yo tina ka no fai o som tu pa pino tu ngani la mana ya lo pa nau ya te ronei so mo ta senga se mo ta malawa lo pa te le atu pa ta lo pa tu pa malo longa le li lo mo o to e ma vi ia te ia lo na tali mai tato au ngangi atu vole atu ia tali le li lan fa mano longa lofa te le atu so mautanga sangasi atu no mamau lofa te le atu tu le lanta ia le tato po longa fa ingo le to sanga ia pe ta oto ai o ti nga usile pia le tu mau lo fa atu tua e te mano lo ia lofa tele mana tua pe o to tan to vioni pe senga vi inga ro tato tua fai ma vai malua e ta oto e o tinga i le ne fiafi ne tunu ma tunu o ma la
tu mai ai mai o le tu sa o kolongai lo su a fa Yesu o manolo ai lo tu ai o te pese ma fa fetai no alo fa wa e manatu mai ai o mai o le tu sa o kolongai lo su a fa Yesu o manolo ai lo atua o le atua fai va venga e malolo ai e tua mafatia i avenga e amala alma le fatua tua i lo sua fa o lo atua o le atua fai va venga manatu o le tangata i vai mo fie e a fatua tua i lo sua fa o le tu i natu me a uma te popo le ai lo atua ua ia lo fama manatu mai me a uma e whaingata i manatu o le tangata e whaingofie e a whatua tua i lo sua wha o le tu i ngatu mea uma te popo le ai o lo atua ua ia lo whamamanatu mai atua o le atua fai va venga
wanganga Mea umoloi ai I whaanele Lo su wapa o te sa Na
Eri e tau si mai se pongmani o le ang papai au mai si o tā tau tunu o Samoa. Pa mai atu ai le tātou porklame o ase singa I mautanga sangase. Pe lava tātou te anga I ai si le fia le I mea umo tātou ti ngā pangtār polonga la poa I a te ia o le po mai o po mai. Alofa te le atu so se mautanga sangase mauta malawa. Nei atu o li sila ma atu e mau. Si le fia le I mea uma pa I atu lan pa mano longa mano losi ai ia mtato o ona mo ia malon filingalo o lava pe senga o bi inga lo tato o tua fai ma vai marua ta oto I lungo lo moenga baba ia e le lofo le tato tu mauai I le fa atu atu ai le aise me fai tai le lofa te ne atu porklame mo to uma lava o pato o tulia I ngase o le tino, spau pongo nei porklame pe tātou dia la Samoa moa. Leua a tonu lama le tolai fitu tau tua le Radio Samoa so lima I wa tōru a mo. Nau tana tātou leina pa I o ini aso so I fua mo le amnoa ma lau mai tōru fitu tasi lima I wa tōru numera. O ni ngalo tātou emaili on the air at radiosamoa.co.nz Facebook page malunga le YouTube channel. Ya, mo leia, whai lot fo leo tua soifua, na wa a menor tātou leina, ia manenganga whanolo. Mora mno tano mai tan lofa. Lofa la sunga taito. Ma lole on sai mai ya mora ta mno. Ya faktaia mola vango langa le kwa. Kau ya matu o lokuriko ngor ka vale fa kan ka miki ya o kulo le fale ade fa ki ya kule telefoni ya le o ka ko pokala mi swanga. Ai lava. Onge ida sol ngei wa to yel fu fata usaga stasi fo yo makwen. My grandson, ya Herbert, ya Provailepa, Awola Pene, ya Pepe Pidioane, ya Ngofola Koimanrewa, ya Oleso, wat is full farm Kausanga, ya Ebilia, Fakta, ya Lofa, Malangaleo, le Tua, Tayanga Faman Yanga, the Nakaidola, Man Malosi, wa Bia for Fanau, ya Nifoi, Tausanga Popo de Ola, ya Faman Yanga, Fai Unga, Kausanga, Tanga kong ya kamai pa kaya de ko ke le fa mandianga ngai fa ngau le ngakai suenga o ka ringi ko waonga ya na leide tua ya ko fa popo nista usanga skilo ngaola mo walo malos ya tu mau per ko angai loku ma ko angai de au kalvo ma la nga sa ya fa ngai na ngai de tua se nga luanga si nga roi de tua lu ngai ya ngal lei fo yo makua ya mai ser kai ngo ngai wale lu ngai ya fa ngai le tua le tari ka tu tai mo ngalo moli ya ko fa ngai ngai nga umala vai ai ngo shong kinga kina shong kina ya fa tai mayava ya me se fo ia na yuso shong kinga yo ko ngai ka shong kinga lo i merponge ya mayava mafi pola mafi ya fa pe hoi ko fingo sion kamai me ponge ala pepe ni ava ti mani matfa ngau nga yuso sion kamai Brisbane ya me ponge Samoa ya me se foi ngi usirangi ya ma nga malava ya fa si alo fa nga ma ma tu ro kama ya pepe pidioani msalma singa ya man ke le lavalo sfa ngau pepe lo fatele mo e fa kai ko mangia kere ala ki ke ngia fia lo va ai la ba le pepe eso fanga mo Melbourne ke se masi la pepe ma San Martin
Ya, le ai wa misi foi nei ma ngai ka ko foi Christmas ngi New Zealand. Ya, ma le umi le nganu le ko foi mai. Ya, wala mo fuchira ka fa ma la sisi ka mai. Tai, alo fa tele mo lo ma pa tu no falo, mo se ke masi pile mu, ya ma sta usang po le ngal le li fa. Tai bala mai le pepe. O fa. Ya lo fa so po ya. Toi po. Mo le mo so no mai chala pa. Nam no ta do lina mo le Lo spuse con le lo sul migu. Let's celebrate. Celebrate good times. Come on. Let's celebrate. Da tono ngata I tanto was soifua. Bean pata ba au ona fai ma fonga pa leo po lenga le Radio Samoa pa mlio soifua maro tanto tono tamati na oso matua pa pinsa la malai pana witi o to umana pa mnia to was soifua le so la sulema te sema lu olu fa yanga leile tua toi fa popo nisi to sanga stele soifua mo lai tanto mana tua pea ya vea pe tanto whaia lona pina ngalo manuia te leo to was soifua leo tapena mai a se o tu fina pale ofa tu I tonga ma ai tu te fa Nico Smith skako pese fa mie o aso se ko mai al balauletas tano fa marosa fo o pese o ta pena pale ofa tu I tonga ma ai tu te fa Nico Smith ole po pa ia ni o to was soifua Sala le
was born. All night divine, all night divine. Lepo pa ia na ilo ai le pupula o le fetu ua whanau mai Yesu. Nanga sala le lalo langi uma ai ua whaola hinai eia. Le whaamoe moe le ole oli oli ua tātou mawa yona whaamaori. Fall on your knees, oh hear the angels' voices. All night divine, all night when Christ was born. All night divine, all night Ua so'ona oli oli nei loulato ya Yesu. Ua ia faula ya te au o nane pese fo. Pese pese, Alleluia, olela, olo wanganga oe anganga oe. Yes we, faula mai o oli oli ai. Ole tauta tonga a hela au lau wala ua whaine. Talu lona lofa ia te au, ua mua mea lele. Pese pese, Alleluia, olela, olo wanganga oe anganga oe. Yes we, faula mai ua oli oli ai. Ia tupu ala ola mai se pama ua toto. O Yesu lava le pongai, o laura mi o fo. Pese pese, Alleluia, olela, olo wanganga oe anganga oe. Yes we, faula mai ua oli oli ai. O hei la leolanga nei atoa le atali. O no le tofi elelei, o no o mausali. Pese
Sa mo o e fa
Si pa mani ana kane sia mea tisi mai kalai stete ina ua. Te ulai maritato taimi pitu minute ona tāna le tulai malu tau tuare radio Samoa su lima eva tolo a mo. Ta tolo lo mdian malu tātu tulu e mese wei utapo inga i le mea so le asao le ri. Tu patasi o tau pingana mo tātu loto tātu bimpa tai le tumpa po e o lona vi inga i mea siri siri. Na te saunia pero to soi fua mo tātou wola. Whāno atu le vai asa mo na lawa singa ria me uma le o tātou vivi ai. Whamanum whaapatai le so, lo whaapatai, whamalosi el maro le tuno, ya, na o maua lo fia fia, tau mapa fia fia lau i ti, ne fiafi ma e to oto, ma pau pi le mu le anga leo le li. Hiki a maa lor kamangai fia rua luma whane ma kua whale, eoi. Al whamalosi e sel mahanga ia. O le whamalosi, o le makua mahanga ia. O le makua mahanga ia. E leo se me pale kongo le whamalosi. E umaro waso e. Ea, kilinga fi vivi le li i o ngara mai o lote le atoe. Tai le ainga i sauninga. Pese vatasi. Tu vatasi. Ave lau tau langa pese o tau langa o vi inga. O ma le aso. Moro pia pia o tau nui mauta malao. Tāpena po. Leo. Ngā ruenga le aso ata e hau le lofo le li ana ua mano lofi le mu. Kiki a misi lau whaaponga e ma lau whaalongo. E a pionga pa ia le atua le le aso. Tupi tau whao tau mawha pa le anga. Pa ma lo whaapatai pa ma losi ai. Ni ia le li. A ve fwoi pa ma lo ma whaapatai lau pa ngā ruenga tutopi le atua. Ia, mori tutu lai ai tō vine fia. Foro le tana le su ke riso. Maua ni nganga ia ina mo ia marona manofa tai ya ele ri tatu va ia tu pai ungo le ne foi to sang ya tatu loto tele ala mani mena ai nai lau polonga ya pangaro tona ta mo e puno wa in baba ai le matango fio le ri la pa mana tu ina no so i fo mai ya mtu ni mata ile ala lo so i fo mai le le o ngā tātou vivi i le li, ia le li, ai putarai le li, ngā e ma mao tō roto. Tau te o mai vi mai le li, ia le li, ai ma kua ma maoa, e fo i anga i kua me le sa ko, sa loko ai. Ia e ma lo whaaputari maro le atino. Mai lawa i munga mō lunga pa ia se o pito i titi, pa ma lo whaaputari. Ma lo le porau, ma lo le tau iwi, fi tai tunga fi amanga venga. Ale tapo inga sili tono moto malawa tu asina sina tano whae alofa atu moto malawa na yo tamana yo tina tau piapi soifua ano ilpa mana o longa neri ato to maoro to soifua turu i tino sili leanga ya tato fo laupa tasi atu whae unga neto sanga ya tato tali manuia il wha maoni manea lofa leri mo moni atu lo to soifua mato wola le aso tuli mata ele au keo si ana pā tua po na soi fua mai ai le pepe o ke se masi le li pa aola le na sa ili ya i tātou na le loa i le angsala tā ua tele tātou manatua pe i aso umoro tō soi fua moro tātou le le mari o ke riso e le aise wha mangalo matango fia le lofo le atua ne ngalo ia tātou. Ia tātou au anga soronga manuia soi pōmu le ora. Kere meo mo yo au ngalo le ana mea. Ia pākoi poi. Ia e kau anga apa mo le ala manatua le e ana me poa i mai yo au mo tātou lima. Ia m tātou fia whatasi ai. Po i alvi inga i le atua. Manuia tātou pōrang pai o ne tau sanga i le whatasi mai o tātou tua. Te tonu la pale manu na wa pense e mai por kalame toi paolola le unua i alofa sui e inga po i stasio por kalame le umaea e nei lor toi me toi po i mai ai o le lama kampaya so ta i vo lele sui ia i por kalame ia te tonu lava a moi le li e mor marosi a le apala le manu wa pea e o mai e por kalame tu e watu leiva ia le ua papso ta i atu mana ia le anga e mai e apale manu a matala la tō por kame sunga to ina to parola le lo ai lofa le la motu mai po luma le afo leiva e le po nei pe atu sama pa mai mo pasta titi sa le pe ma pa to e atania ia por kame ma mano le opomoni sa va pe watu di se fulu
umasuta ua isi na so ia inga lava pe atsai ma pa mo mo ai tau i ai pina ngalo o le au penga venga mo le tau pai atu o lo fata wa ai mo le fa saunga nei po le ni e ia lo fata si o tu no e pele no to le ngato auto nei o atu no ma sa mo no le atu pasifika atu no o lo be sia mo mia lau so soani le tua lo fa labe ai mai atu no o lo mo mia lau so soani te lo tangata wanga leanga ia ma o so i fu e o lama na yalom fa now tangi le baba yatu ia lo fi le mo mo lo wanga le le tua labe ai mai atu no o lo fi mo lau so soani pa mo le tama ia me speli atu no o mato no pe ia lo pa le atu pa tala bati ia enanga lua ma lo lama lo fa fong mai ma ainga e sini Australia fa tai ia e o tui le tupunga ia e manuia po le alo to sa patia tai Amerika tai map to mai ia le o pol ma to sa Amerika o tai au Amerika Samoa la patu pe po ia nu Australia ro pati mai California ia ma lo la ma puta mai ia pe po ia tu tasi panga missa ia mana inga lo te atu ma lo la ma puta mai ia le ngata lea o ai foi o tesa wong mara inga ia mano lava e o mo sa pati mai te o mo ma sa pakia le wa makro pa manos lo ma puta mai ia tesa wong mara inga sinia sadia ia mano pa manos ia leli a lo pa te la tu moto la ma puta mai ai pesele moto Oh
ia whai atusa ia te oe ia e whatonu ia i matou e ia i so matou e se auina mai ia te i matou olo wanganga mai lunga ia matawha malosi ai e whai lau malu e manei ia tali tonu ia te oe sama tauma ia ola na sawa lego i lunga i loa no patele mai ia tali tonu ia te oe sama tauma ia ola na sawa lego i lunga i loa no patele mai i loa no patele Patila ia Tama wale ola Malu ole poi petele ema Ile pale o manu Api o mai aile atua Mo e mau Mori mau ina ele au angelu Mapetu ole langi Wa o ia ole tupu o isara Elu mamale lalo langi Sakaria ile malu malu Male angelu sili Tuina tuilolua aina Ole tama ititi Yohane fala ulele yale ala Ole faa ola tanga O mea umakoina te paya e fata tau Ile tama ole fola folanga Leki risi masi Na fana wa Yesu Ole amatanga Ole ola fo Si ia olima Ma bibile atua Bati bati la ia Kuatama wale ola Na mano ina Isaya Nona fana mai Wale lalo langi uma Le amanu iai Nona fa moe moe Ia le fano alma oe Ia tama mama le ola Le bine mai korokota Yesue Ia vi ia oe Ama ole ato Malufa moe moe Yesue Ono biinga etu mau Ia manu ia telelo asopanau Leki risi masi na panawa Yesu Ole amatanga Ole ola po Si ia olima Ma bibile atua Pati pati la ia Kuatama wale ola Happy Christmas, Merry
Christmas tree wall. Pai to ia matapua tupi pa mtohainu io kere si masi fia. Tato mo al fia me ta wole na so I fo mreola. Tami to lai mai so fitu miru so te ale to lai manu pa tana patu ia Tessa Wong malainga pe po ia I o tui le tupunga mai Amerika ala patu pira e niko ya mano na maleva mai Western Park Village I ranui pira e niko ala patu so moriba and Daisy Apsala ya mano na pa tai na ria Ioane Pasabano malainga mai Mandroid I Sini Australia ya lofa de la tumoto me se la to mai lewa tapena mai ia le sunga ia toala fowina fa puno masunga pulu pena sunga to ina warta to proclame pe ona fa iloa tule so ia ingo ia terminei ona stasio proclame wale lewa mai a tono hesta me luma to fo mai o mane por so ia inga le va fo na mano lo la penga venga ia lewa mai ia si mai ala fa ponsa morta to proclame to e paola le wa ia lofa Ia o te manatu ia o le toi songa fu o tātou por kalami o le nei fiafi o le aso sā ia ua ato faina mo sa ta itasi ia fiafi le nei foi taimi wa iai ia o le por kalami nei a mata inai foi por kalami lungo le ea o toi wa faa ingoa inga a ina ia toi faa o la ola le ulua ia lofa ia veilo le fai ma sui o le a fai launga nei fo ia fiafi e fata lofa ma a watu le au le fa feilo inga le pa ia I lato uma fo e o ma ua mai le nei por kalame ia ma taria fia o to uma ile nei fo ia fiafi por kalame u fa ingoa ina ia to e fa o la ola le ulua ia lofa ia te manatu fo ia o le nei a sasa maua ni sau ninga manuia e ala le a forfolaina le upo le tua I lungo fata te tasi ana au auna ia te manatu o ni sau ninga fia ma le manuia ia ua maua e tangata Samoa uma lava o e sa tapuai I le anganga ma le wha maoni le nei foi a sa ia ele ngata foi lea o le tua fitalai le fionga ia taito ia ngona foi sa fi tai tunga foi a walo la tou fianga ai foi ma sa ninga ile nei foi aso sa ia wa mawai pea le manuia e ala ile fatasi mai o le tua ia ale ngata foi le o le mafutanga le nei fiafi ia nangona lava le anganga fafitai o no lana au auna ia ele malolo ne foi foto a uma sa ninga sa fianga ai ia le foi o toe su mai a wale por kalame o le nei fiafi ia le anga le leo le tua male fa unga le tua lana au auna ia o tar fa to foi mole fa la unga le nei fiafi ia le anga le leo le tua ma ia la unga pea le anga pa ia a ver tangata fa leoina ina ia tofu mau ai fa monianga le nei foi ia fiafi tau nei fa monia le tua ia tu mau mailo na anga le lei mo ta toa ta pena mo le nei foi por kalame ia te manatu la no mailo wow ia le au sau lir ta to tano a mata le nei foi fiafi fa te tele lava ta mailo wanga le lei o mato mau fia le nei fiafi ale ngata I lea por kalame ia fiafi ta tasi o sa mato te o mai ai tau watu ma longo lo fina ngalo ya maua tangata uma le anga le lei ma le siri eso la o fio o le na faia le tangata e o mai di taimi nei
tali tonu ai o mātou loto ta mā, o oe o le atua nga le lei, o le atua alofa e ulava o mātou ta ngata to ilano. Ai whaafitai e lea vea o mātou whaale tonu, whai maawala e puni tia ai lo o lofa mo i mātou, mātou mai le vive i ma wha maawalano ma ifo atu i o luma mātou whape atu, ia vi ia lava o e ta mai lo wang le lei. Tāro whaapitoa whata atu lau auna lea la ana mai eiro fina ngalo, ia anu ma le mana lau upu, mātou na ngona whaatasi, le siri ese o lau a fionga mātou te ola ma sama wari ai, le ngata o lau auna le a fionga ia taito, ia iai leanga le leo lau a fio mo ia mo le whaatino ino le nei poro kalame ala i masini, ina ia la ngona ma le lei lau whaafofonga ma le mātou whaalongo, ia iai pea le musunga ronga nganga pa ia i mātou. Uma iona mātou talo le ta mawha mole mole, ta lia le mātou talo. Mātou whafta iatu i nei mea uma latu i a Yesu le mātou oli i mono mātou whaola. Amen. Aleluia ma tātou sula ina pēr ma whaafitaia whaamanuina lo tātou atua mamana. Manatua le nei avanoa ia e whaafilai fo ile ai ngā tua tamale alu ma le ngasā, tātou tamale tutu taspa ia o fio whaatasi mai tātou ele lau whaafongafonga mai mo mai sa moi turi manu ma ta whaafia pe whiona maua ile whaafilai atua le sunga fo ia taito ia inisio lo mai moa mai ia i le United States of America, United States of Fia, ia a mese foi Australia, New Zealand nei, sa mona luoma so stafalo langi, ia whamunu ia le atua i lau mai moa sila mai nei tu la fiafi. Manato le atatou anga i loa le tātou whaasoa, ia e manatu o whaasolo solonga mai lava leo le mata upo e lua le tusi lava leo tāni elu, le fisa tātou talanoina le mata upo e tolu, ia a yeso na vaenga e umafa i loa atu i le mata upo e whalea, le mafua anga fo walai ona au mai pere so onga pe e fodi ngai ma dia ia anga ma
tifinga se tulou lau whaafonga Samoa. Ia ane nei fo tupu longolongo a o Papelonia o Nebuchadnezzar. O le tusi whaitau o le a maumaile mta o Petolo o tuso Danielu o le a ma whaitauina whela whalafoai. Ia ma le whai upo e luas furu ma le valu. Ai whaangata ma le whai upu e tolu furu ma le tolu. Ia o nisi soa whaitau ma le whai upo e tolu su ma le whai o le whai upu muli muli e tolu su ma le fitu. Ia o le am whai ona o whaitauina na o ia ma avato i fo i se isi o whaamanuianga. I le soifuanga lava o le nei tupu taua i le la vata puia ma le tua. O le tani edu o lona mata upo e wha, o lona whai upo e lusu ma le valu. Ia o le ama whai tau whela whalafoa i ei ma le whai upo e lusu ma le valu. Le whangata ma le whai upo e toru se furu ma le toru. Whamanuia le atua i lau whaafongafonga sa moa o awhionga pa ia le atua. Na o ia mea uma ia Nebuchadnezzar le tupu. Mo vai masina se fulu mo le lua. Ona whērua ia i lea o ia i lunga o le maota o le mālo i Papelonia. Ua whai ane le tupu, ua whapea ane. E le o Papelonia tele e le nei, na uwhaia i lo mālo si tele lava. E whai mawhale o le mālo ia vi ia ai lo mamalu. A tautala mai le tupu, ua tulei ifo le si ufonga mai le nangi. Whapea mai, Nebuchadnezzar le tupu, whai atu nei i a te oe, ua tea ma oe le mālo. E tulia oe ia tea matangata, e te mau whaatasi ma manu le vau, e te ai le mutia e pei o povi, e ma vai atu ai o tausanga e fitu, se ia e iloa, ua pule le sirisiri ese i le mālo tangata, na te tuina atu i ai foi i le ua fina ngalo i ai. Lea lava i tu aso, tau nuu ai le tupu ya a le upu ya Nebuchadnezzar. Tu lei lea o ia i tangata, wa ai foi o ia i le mutia e pei o povi. Wa susulo na tino i le sau mai le nangi. O ina tu tupu o lona la ulu ua pei o fulfulu le a eto. Maona mati uu ua pei o a tingi vai o le manu lele. Ia atono le atoanga le nao le vaenga foi le ua. Tamo fai e mori atua i se whaamanianga a o se inati suiti whaaleanganga o se inati malulupo o se vai whaaleanganga. Ia e te tau mawhai i le ngā lala foi o louso i fuamalo uolanga. Ia me se foi o se whalaua vevela te tu whaanga anoa me le fiongo pa ia le atua. A tonu po ai foi nisi o paanga masani le toi wha ola ola le ulua e lofa o lo o solo le lava le la tau wha longo mai le mata upu e lua, le mata upu e tolu le vai ason tuana etu nei. Ma le mata upu le nei e wha ua whai tau ina foi ma whatino ina ni leina po nei parkalafa whai muri lava. Mai tau ina le mata upu e lua o le lema whai lava e tau la itu o tangata popoto ma wa wha tau o le malo Papelonia o na wha mtala ina le wha le po a le tupu o Nebuchadnezzar ni mta upe lua peitai ia o le hena e se folita ita inga malfa iloanga le tua ia e ala tangata leo Arioka o le pule i au e whawhea o le tupu o Nebuchadnezzar ia le hena a watu ai le whea o Nebuchadnezzar a Danielu ia Arioka e whailo atu ia Nebuchadnezzar o le wha umatia tangata popoto le malo ai whai atu ia Nebuchadnezzar wha tere ngese la ititi lava la na wha iunga. Ia leana na maua iloa le awa noa e wha matala ina iloa e Danielu i le anganga o le atua na sa ili atua i maana uo to tolu na au maui Papelonia o tangata sa i tau le tawhianga. Sa taraka me sako ma apitiniko e ui e lo lato i ngoa monia o lato lava i ngoa tautaua ia o Hanania o Mesaeru ma Asaria yo peleti sala foi le ngole na suia ia le ngo moni o Daniel yo ngo ia o tupua ta ua ma le longolongo a le tupu le nei yo o Nebuchadnezzar na fa e atu o ni suafa ta ua i Papelonia o le nuu fa pau o le ala ui ala na fa matala ina le matauti o le fa le poi i manu fe ai fa na mai malisami matau nuu le taimi mal pokala mele tu pe ona yai fo ile aso sa yona tu atu a le fo na tu o mai lava
tātou whaasoa le lava i aso to e tali tonu Nebukadnesa ma ia watu i le malo tele o Papelonia aise e tasi e le ifo atu ma tāpua i atu i le atua o Danielu mana wo ia to tolu o le a vai ni ina i la tau se tulou lau whaafonga ai o mai fo le mta upo e tolu o le fo to e whai ai e Nebukadnesa le tupu le isi fo tupua auloi e ono se fulu ku pitalo na umi ai ono ku pitalo na lautele le sa tātou whaasoa i le vai aso lea ia o le fo ilana le ifo ai wo ia Danielu sa taraka me sa kuma apitiniko ma lafo ina ile o ngā mua asa whaatonu ina i Nebukadnesa na uauna ia fitu e siri le asa atu ai ma le asa maasani ia o le mea na ofo le tupu mo atu ana tula fale longo atu ia Nebukadnesa pena tātou le lafo ina ele to o toru mo lātou ofu e tai whala e se tulou lau whaafonga lena watu ai fo i se a wha maramalamanga i le asa ua tuana i atu ale mea lena ofu ai sa ua ia Nebukadnesa masiona i leo wha mamai ma bala au i le lua leo le o ngā mua asama wha pe atu sa kalakai me sa koe ma apitiniko ia i le o tou e o tangata wha atu o tou mai ia mai na o mai lea na whaamtala ina mata upule toru pe a mauso wa manor tu so Daniel pa mai e le manu wafi la to e o la to la e o la vai la to la ulu se va e ngole tinu e le ai la va se mena na mu ina ma fai na sunu ina lafi o ita to te lo ai e le ma fai ona mu ina se tangata pa ia i le afi satani o le foi tato te ia i le netu la fiafi na avatu ai fo i leo le male lenga le tupule neo Nebukadnesa i lona malo ia tātou au na maifo atu ia tua le ai tari tonu iai sa taraka me sako ma apitiniko au au le tua o le langi ma le neila ro langi ia faa au lau faa fonga sa moe le netu la fiafi o le foi lau tātou o mai le mata upo e faa o le faa i unga le mata upo e toru na matua avatu foi le polo inga ina ia matua tapua i le tua o le tangata e matua tari tonu lava le tupu nei o Nebukadnesa i le tua le so i fua le langi pe a e no foma e mafau fau ia na saunoanga pe i tai wana ni nai leina tau faa i o le mata upu le faa ia o le isi foi faa le popo le isi miti lona lua le a Nebukadnesa na avatu foi lana avea i ma le fai upu mua mua le mata upu e faa e o le fai upu le losu ma le fitu pe a mauso au avanoa ia e matua iso lava fo i tau la itu o wa fa tau mtangata popoto ma le ata mai o le malo Papelonia e fa mtala ina le fa le pole alu watu fo itani elu moto e fa mtala ina o le miti na ia ele mata upule fa mai na miti ia Nebukadnesa o le la au ma fa la fa mai wa tau lona tumu i le langi fa mai ona la e fa pena ona a to anga iai manu felelei ma mapu ai lunga ma latou ai ona lau e matua ma ofa e o ofo ila lo ifo le paolo o lao le la au telele neina miti iai ma fai fa le pole tu fa mai fa pena ona malo lo ma mapu iai manu le vao po manu tata ni alana te Nebukadnesa ele i maua fo ise tau la itu masanga tata mai o e i ite i meole fo foanga o le masino le la ma fetu ia ai fa matala fo i Danielu ona fa matala ina le Danielu o le mitina e loa Nebukadnesa o oe lava lea o le ata o le la au fa tu saina Nebukadnesa pe amoso wa nosa mo le nganga fa alo e te faita wina il mata upule fa fa upu mo o fa upule e luas ful mal fitu o le ala na matua fa matala ina i Danielu ele o sona i loa le o sona ata mai aina sa ili fo i Danielu i lona tua lo tatou tua fo ne o lo so i fua e fa va ma au mai fo le fa matala ngol fa le polo na lua le fa matala ina le ai e Danielu ia Nebukadnesa fa fonga fa mai o le la au mafa la tupu tele ua taulo na tumu i le langi ona lau ona fua malala e mawae fa atasi ai ma le paolo lalo ifole o le malu le neila au tele e to anga iei manu lele e fa atusa ina lea Nebukadnesa ia te oe male manuia o lo malo lea te taita ina ai fa mai le male lenga ma le fai unga o le fa le po na fa ai loa ele atua ia Danielu le la wa mai le polo inga le atua e fa ai loa atu Nebukadnesa fa mai le atua tatu uia ilalo le la au tele lea vai ni ia ona la lu ese ona fua ia ma ape ese fua fa atasi maona lau
ina ia awane toe mapu iai ni manu whenelei, awane toe to anga iai ni manu tata ai lalo I fole paolo, o lao le la au mawhalale, tau te iloai whaale anganga le sau noanga le ale atua, na wha matala ina atua ile nei whaale pōna lilo, I tangata atama mai o Papelonia, e o fo ia Nebukanesa whamai wale mana tua, pe fo o lana whaale pō I le Tanielu e lua. O lea lana, whamai le whamatalanga le whai unga, Tanielu a ia fosi ai le tūlanga fo I leo o le tafoe, po le po nati o le la au se tulo fa mai Tanielu ia fusi ai le fusi apa me mea a wai ai le fa moe moenga I le ta tupu le a ia ta tu I lalo fa ngatasi male ele a uma Tanielu ona fa pena le ona fusi lo le ole vaenga le ole tangutu le la au se tulo la fa fonga I le fusi apa me mea to te iloala ese apolo kala me mana le atua to fa fonga la ile fai upo lusu mare fitu leo la fai tawina lena so mai lo mare fai upo lusu mare vad lena a mata pa kala fa pupu lena ma fai tawina fa fonga sa mo ole nei le tupue ia mali la upu ya te oi ya e la foa ia wanga sala ai fai le amiotonu ya e la foa ia wa mio fa pio ai a lofa ie matitiva pe ma fai ona fa leva ne ai lo file mu amen nona winga ole mafu anga lea ua tupule le ai o se alofa I le tele o le tamao a inga ma le manuia o le malo e ala I le taimi le o le pulenga Nebukanesa a o le ua avatu le whamatalanga le whamatala atua I upu tau wha I ulea a Nebukanesa a Tanielu le tangata o le atua ma whamatala atua I fo I le tūlanga o le a o iai na whai atu Tanielu Nebukanesa o le a mawai atu lo malo le ata o le la au le ata tu I lalo ave sea lau pule o le a pule au le atua ia te oe malo malo a mae alea ona e tau mawhalea ma e ai le mutia I tau sanga I fitu e tutupu foi ia o furufuru e pei oa pe o furufuru o le manulele pe o furufuru o le aeto ai tai nane o matiu e pei o matiu o le manulele e se la vale lea o inga le atua I le tangata whaatau sili ua manatu a o le tele o le tamao a inga o le tele o mea ua maua ua lava lea ua ia lea lea lai umatu loa le fautuanga lea na whaamatala e lea nganga o le atua ia Tanielu le wha le pō whatoa a umana whaamatala ina le wha le pō ai matua I le toe e ale fina ngalo le tupu e ata ngia I ana upu a mata le fai upu le sa ma fai tawina fa fonga fo ye sa mo na o ia mea uma ya Nebukanesa le tupu ua mavae masina I se furu ma le lua ona fea lua ia I le o ia I lunga o le maota o le malo o Papelonia ua fai ane le tupu ua fai peane e le o Papelonia tele e ale nei na ufai ai lo malo si tele lava e fai mafale o le malo ia vi ia ai foi lo umamaru o upo le tangata wha sausili. O lea ua umona wha tala noa ma tuu ina atu I ele wha ale pōna ia whitia malama ina le winga o lana miti. Umona wha matala ma au ili umaleise mea natia ma avatu e Tanielu ia Nebukanesa ma le fefe e fitu tausanga o le a whai ai lea o inga po le wha salanga I te ai I le mutia. A o lea whamai e se furu lua lona winga e tausanga atoa I le tau o furu lua masina o tasi tausanga I atato. Se furu lua masina o fearua lua I Nebukanesa I le vaenga pito I lunga ole vaenga maua lunga o le maota o le malo Papelonia fai mai ana upu whaasau sili pele o Papelonia tele ea le neina o whaia I lo malos ina ia vi ia ai Nebukanesa o upu na lena o whamtala ina I le fai upu lea e lua se furu mani iwa tatou whaalongo lai. Se furu lua masina lono winga o lai whai le whina unga a Nebukanesa peta lia le whaale pōpe usita ia le whaatonunga le tua. Whamailo le whai upo e tōru se furu. Ua whai ane le tupu ua whape ane e le o Papelonia tele e le nei na ufai ai lo umalosi tele lava. E whai mawhale o le malo ia vi ia ai fo I lo umamadu. Whamari whai upo e tōru suma le tasia o tautala ma le tupu. Ua tule I fo le si ufofonga mai le langi ua whapea mai Nebukanesa e. Le tupu o le whai atu nei I ate oe ua te ama oe le malo. E tulia oe I a te ama tangata e te mau whaatasi ma manu o le vau.
e te ai le mutia e pei o povi. E mawai atu ai o tausanga e fitu, se ia i loa ua pule le sirisiri ese i le malo tangata. Na te tuina atu iai foi i le ua fina ngalo iai. Mata utia. Na o se emoa o le mata. I se whaamata langa, i mawhiona o whaamata leina ai, e na o se fiti ao le atua, pe twisti le atua ne pkane sa o tangata, li liu whaafua sei, i le emo le mata, i se taimi tātou te ofo ai. Lea na avea matangata i se kone lea, ele io atu se kone rona rua, ua li iua le tangata o le tupu. Sa ta mau a inga wa avea o ia e pei o lea, pei o le manu le vau. Alu i foa mai no foa li i mamalu le tele ma le tamau a inga. Alu i foa fa mai ua li iua lona na atura wha le tangata a ua avea masuia lona tino ele atua i le tino le mea ola se tulou. Fa mai leo le wha mtalanga ele fai upule e torusu ma le tasi, torusu ma le lua, e tulia o ia te amatangata, e te mau whaatasi ma manu o le vau, e te ai le mutia e pei o le povi, e mawai atu ai o tausanga e fitu se ia i loa ua pule le sisiri ese i le maa lo tangata. Na te tuina atu ia i foi i le ua ia fina ngalo iai, o lea lava i tu aso, na tau nuu ai le upu ia nepukanesa, o na tulia le o ia i tangata, ua ai foi o ia i mutia e pei o povi, ua susulo na tino i le sau mai le langi, ua o ina tutupu o lona laulu, ua pei e furu o le aeto, ma ona mati ua pei o tingi vai o le manulele. U masa unuanga le atua li leu whaafua se i le atua. Ia e te fiu e tau whaawasenga o ele keusiano le te whaafonga mai lo maota ma lo lao ne ni tula fia. Tātou te fiu e tau ilo se fo mai ata mai e mawhaiona ia whaia se tonga fitinga po se tā o tonga. Po se setri mave lava e peo se konele e more mata e suia ele tangata na avea matangata longo ama le tau aloa e li iua i se kone whatau waa pe lima, pe tolu, pe lua foi e avea mafauringa o le manulele. Saua ua a ai whaatasi mapovi i le motia. Tutupu ona la ulu e whai mai e peo fulu le aeto. O ona mati uufo i e pei o tingi vai o le manulele. Samoa. E esele a oa inga le atua i le tangata e whaata e lunga. Ke sili fofo ia au ia i loto. Pe wha mata o au sia le tapula ale mana vaina i le fionga pa ia le atua le ma lia i lau tau i la o tau wha fonga maua sa moa. Ia, o le upua le atua e peo na whamaide e pelu e whawha i po suma le lua. O le pelu e wha tau ma ai o na tu. E o lava i tu tino a ano ivi ma melo lolo whamai e o iai le sulu ma le ati o le ma ai o le pelu. E leo le maai le wha le tino e peo le maai tu lau lenga ngana ma se whamtalanga le maai o le anga ese o lo wha atu saina i le maai o le upua le atua o le fofonga o Jehova o le pelu fofonga lua. O mai loa lea ua uma tausanga e fitu ua wha e le tawhianga. Wha mai loa leo le whai upu e toru suma le whai o le whai upu le toru suma le fitu. Usi lau wha fonga sa moa. Ua umai aso ona o whaasanga e lea o mata i le langi. O au o ne pukanesa. Ona au toe ata mai lea. Ona o whaafetaia i lea i le sisiri ese. Ua o whaanene atu fo i mavivi i atu i ate ia. O le so i fua e whaavavau. O lana pule o le pule e whaavavau. Whaavavau lea. O lona malo fo i e au tupula ngā lava lea. Upu a mata le tangata na iai le mutia ma a ai whaatasi ma manu tata o le vao a sini mapovi i le mutia a o le tangata ola. Na ma liwai Yesu mo oe moa. A o leu na liua whaafuase i ele tua. O upu lao la na mawa e ngā pe o sana upu le whaafetai ua toi recover ele tua tau sanga fitu o lana tāwhianga. E sere mana i o upu ale tangata lea o le tupu o Papelonia. Fa mai le fai ungo ana upu, o na au toe ata mai lea, o na ou whaafetai ai le i le sisiri ese, wa ou whaanene atu fo i mavivi atu i ate ia, o le so i fua e whaavavau, o lana pule, o le pule e whaavavau lea,
o lona malo foi e au tupulanga lava lea a o ne tala noa le upu e au tupulanga e uma mai au ngā tupulanga tātou te mawai atu tātou te e soifua mai fo isi au ngā tupulanga e le tei tai ona tutupu mai e faa wau ma multiply pea manuia o le atua sa moae lo ta mama lo tina lo uso ma lo tua fine te nade ne ya tātou whanau pele o lo tātou lata i le atua e pei o la whamatalanga i opu o le whaalata i le atua e whaalata mai fo i le atua e wane ngalo o le olanga lata i le atua e multiply e whaafau pu e le atua manuia a le olanga mamao watu ua le atua e minus o mea lava e minus e to e sea e pei ona to e sea le tamao a inga ai ole fitu tau sanga le tu ina atu ya Nebukadnesa le whaasalanga le atua e le itoe i ai se manatu whaata e lunga pe whaata tala noa la ngona a o i ai le whaasalanga i tau sanga fitu na matuala ngona ina le whaamaua lalo o le tupu le nei longolongo au o Papelonia whaafonga lai le whai upo e torusuma 5 le la a whaitawina le usa o na nei a apulu. O i lato umo e no nofo i le lalolangi. O peise i wale ai i lato. Peise i wale ai i lato. O ia whaia fo i e tusa malona fina ngalo. I awa le langi a toa mai e no nofo i le lalolangi. E le aise tasi na te tau fia lona au. Pe whaiatu i a te ia. O le a ea le mea e te whaina. O le ai. Ua toi wha manatu o tuai e Nebukadnesa. O le wala unga Nebukadnesa. E toi apili le atua le na o hina o ia i tausanga e fitu. Mana ia i o le apili le tangata ua matua. Ua pona kein. Pe about 10 and marching. O le winga leo le salamo. E le ngata o le about 10 mani liu leo langa whaia ina. Leo langa wha Papelonia. Leo langa wha Aikupito. E le ngata about 10. Ai le tu. About 10 and marching. Lono winga o le laai luma pe o la le tua le profeta Jeremia. A tau i whaafita uli a wai te tuai. Step forward and marching. E se le tāua. Tāua i o le whiau lea. Leo o matua toa e launga leo tele Nebukadnesa. I le longo ao le pule a le atua. Lea na au maia le atamai. Ma le malosi le tamau a inga i a te ia. Peitai. Whamai upua Nebukadnesa. Pele o Papelonia tele ea lea. Na o fau sia i lo lavata mai. Ina ia vi ia ai. O au. Fa mai leo le whamtalanga le whaipu e torusuma le ono. O na pōla va ia. Ua toi ata mai ai. Ua toi foi mai ate au lo mamalu. Ma lo matango fie. Ina ia mamalu ai lo malo. O utu la fale foi. Ma li isa ia te au. Ua la tousa ili ia te au. Ua whaatu mawina fo i au i lo umalo. Ma ua whao popoina mai i a te au le mamalu e tele. E sele mana ia. E taitala tu tusa pe relate le tala le nei. I le mori mau fo i a iopu le tangata whaatu tua. Le tangata tu mau i le tua. Whamale whamtalanga iopu le. Mata upo e whaarua le tuso iopu mua. Alona whai upo e 5 whamai iopu le tua. Se na ngata la u whaalongo longo i ate oelo ua tua. I le langona po le whaalongo talinga. A o le aso le nei Jehova. Se le ua wa ai sa o atua u mata i lau fio. O upu na whai ari tangata leo iopu. Ua toe whaasautua lua mai po ua toe recover e le tua. E o aila na whanau e toa se fulu. E leo ta ua tama e toa fitu. Ma teine la le lei o le whanau o iopu. O ye maima o ke sia ma ke rena puka. Wha mai le whamatalanga ina ua toi recover iopu e le tua. Wha mai na sili le manuia o le unga iopu na ilona manuia mua. A whai sa fitu afe. Ka mela ua se furu wha afe. A whai sa tolu afe ma moe wono afe. Ai ala na whanau na feoti uma. Fa mai na toe fa tu lai uma mai ele tua o kani nei manuia le ala o tala loa nei Nebukadnesa e tai falling tu tusa lava ona langona le wa ave ile tua fa ipo toru suma le ono fa fofonga te yo toe fitawina ona po lava ia o toe ata mai ai o toe fo i mai ate u lo mamalu ma lo mata ngofie
O le ase isi tala o le tuspa ia e te langona i le upulea. Ua toe fo i mai lo uata mai. Le tala i le mata ua suma le lima o le tuse o luka. Tolu fata o tona i aipo o parables. O le tala i le maa moe na alu ese ia. E le o iloa le maa moe wale iloa. Walu ese le lafu. E le ipopole le leo maa moe le iwa se fulu ma le iwa. O maa moe le lafu. Ai fa mai na alu esa ili le tasi le ua se. Ai asa ili fo i le tosoina. E le sasaina ai fa mai e faafuata ma le ori ori. Na le winga o le ana mana ia e le tai o le lafu mamo le iwa suma le iwa o le atana e le popole le atua ia te oe pe ai e lalo le wha malu ona au mamana. A e sau e pe na fio mai Yesu e sa ili ma wha aola i le mamoe ia iau. I lau wha fonga sa mo wale iloa mai le polonga o le angasala. He came for seek and to save what was lost. O le ata o le wha o la tanga le atua. Fa mai le fa matalanga ona toe ata mai wa toe foi mai lo wata mai o ai lenga ngana o ne puka ne sa le o toe la unga i lona i tu malo ona pola vai o toe ata mai ai o toe foi mai ata u lo mamalu malo mata ngofie le ngata o toe sau le mamalu sau ai tua male mata ngofie ina ia mamalu ai lo malo o tu la fale fo i mali sa ya tau wala to sa ili ya tau wa fa tu mawina fo ya wi lo umalo ma wa fa popo ina ma ya tau le mamalu etele samoai ele ai se si vai taimi pito isilio na lulu ina ai le au kerisiano pe o taimi e wa tato la atu ne ai e sawa la vale tamo ele sava linga ile amatanga i tiute ma faiva i to tonu a inga ma ekalesia ma le tofia ina o e ma uele atua o le metu ele afare tausanga ua fatofa ele afare tausanga ua fiu fo le fafenga inga ma fare tua ua ui ma le tua aisa meni ni ima mea fe i lafio le olanga ma o le soifuanga le na fa ne pukanesa te manatua o lo waru ese ona te aru ese malo mamaru o lo waru ese ua tafia ese ai mamaru mamanuia o le atua a le olanga toi foi mai o le olanga e whaatari tali lava le atua e pe o le wii fa mai ona o toi ata mai ai lea ma o whape ifo pe le o tele e arita mao a inga o ta ma e le aise isi no foanga your home or our church is a place of reconciliation o lou maru tapua i o lou ainga moni o le no foanga o lelelenga leanga o lelelenga na ta pena ina ele atua ile no foanga o korokota fa mai no foanga e pai urupo sei tu lo fa mai lo le mar fa po toru suma le fitu le isi langi fa apese e ne puka ne salo na fia malona ori le tua fa fofonga lai le tonu unga le fa upu muri le mata po fa i upu le tangata ua matua repent war sala mo le tangata ua fa nau fo wina ua pona kein fa mai lo fa mtalanga ne puka ne sa fa upu toru suma fitu o le nei o au o ne puka ne sa o te fa manu atu ma vivi atu ma fa anene atu ile tupu o le langi e fa maoni ana ngaruenga uma ma ona ala ua tonu na te mawhaia foi ona wha maula loina e o Sava Valley ma le wha maua lunga Samoai e sere mana ia awa o ina mai le tupu nei wha sau sili o Papelonia i le fitu tausanga i le mutia ma le sautia i le sau o a mai o ele ne tu lafia fa mai le tala o te vivi o te wha ne o te pese atu i lo uatua le vi inga le tangata ua foi ma le wha maoni le atua. Ona whai mai lea, sa sili le manuia o le taimi lea muli o Nebuchadnezzar na ilona manuia sa iai mua. O le au ngā ia sa mua. O le au o ina mai o oe mau i le sese ma le wha le tonu po le holanga wha sau sili. Wha mata e le o le tūlanga na o le taita ina i fo i le tūpao tātou tamā le telo taita inga o ainga nu umamalo wa tātou manatu i fo le atamai le tamao ainga ma le poto ai whai mai nisi so a whai tau ma le whionga pa ia le tua ua fia sila Jehova i e la tau te whaia ma le ami o tonu le nu
ai se a wafia mapu le nuu mai ti ngā mawhaingata. E longo fie tai longa ma lofa i tonu a inga nuu mai kalesia o tai e o ngā tonu le atua i o lātou fina ngalo. Amen. Tauna ianga le leile atua sa moa. A o tātou iai foi i le vale kirisimasi ma le tausanga fōu. E iai le tari tonu ngai fia foi so i fua o le amasoe ma whano i le ala. Whano noa lava le o ngā tutono le neiva yaso. Ma nava mai ai ma wale tala. Se tasio ma ota le na mū mai. Mata sa o tua i lava le li potilea. Mai a ane foi le ai mo molina mai. Ia tala ia mai sa moa wharitua ia ansene. Le ana mua ile alo toto e tausanga manai masina. Tō whawha, mo moe mamanu ele fati. Ai sau mala e ati a ele soifua male ola. Whawhetai le atua na wha sau ina riti nā matua. Masi ana whanau, matai tō lua. Manai ana whanau. Peitai, ua maliu le nei alo toto o le mawhaiona la vea ina. Tasi le tausanga manai masina. Ile fio anga tua efu. Ia sa moa. Wa tātou iai le vaitau. O le whaafe i lafi mai e sātani o mea e ngata le tunga mau. Mea ngata i le ola nei. Ai nā o ina mai le tupu whaasausili. I lona te i le atua. I lona wha mawalunga. Wha mai ia o vivi ima whaafetai i le atua le whai upe tolu suma le fitu. O le atua na te wha mawalunga ina le tangata ua ruifo ma le loto wha mawalalo. Samoa, tauna ianga le leile atua. O le nei fo i wha au se wha au mo mori mo oe. Le angai telefoi whainga mamai leia sātani o le a mai leia ele au kersiano pe ona whamai le Ioane Evangelia mata au puse furu whai puse furu ele ai lava se isi me sau i sātani sa moa o mai na sau e ngā oi whasioti ma wha umatia ona sola le ai whetala Yesu na o sau ne o tō maua le ola ma ia maua ati le ai lava ai whamai sau noanga Yesu le mata Yesu ono whai pue lusu ma le ono se ale au ngā tātou te maua i le lalolangi uma ai mau lo tātou wola. Ia, o te whaapea tua i mele nganga whaaloalo. Pa anga masani, ari toi whaolola le urua i alofa. Ma natua le a tātou le mafuta i le a sao loma nei, pe a tusa marifina ngalo le atua. E whaapea nei o la o iai lau whanua o si o tātou. Atunu pelo Samoa, ono nisi foi o fuanga whaale a inga, mo le tasi va yaso. Ono toi taliu mai eli le aso lusu ma le iwa, ai tuu i le atua, a tātou fuanga, a fina ngalo i le atua. O le atua tātou te tau ma vai ai, o le atua foi tātou te toi whilo ai. A whaitou te le toi sila mai sa amon, pa anga masani ane nei, por kalame, wa afele oti lo ufo i ola wa leise tasi. E fo lau, ma sile fie le oti. Ia, o le langi lo tātou nu moni. Wha manuia le atua Samoa, tātou whai u le talo. Lo mātou ta mai le langi, a o lo ngoa tuli manu o le au whaafonga. Ta whai fia o le lalolangi, i le tala whaasolopito o Nebukanesa, e le i maua ai le loto o Nebukanesa, i te e maa ai tui le atua, o le fitu tausanga, na wha maua lalo ai malangona le leanga, o le ai le mutia, ai na toe, a langa lana vi inga i le atua o te wha ne atu, o te wha manu, ma o vivi i ma wha awhitai atu i le atua siri ese, o le na te wha aia ina, le na wha maurunga, ua wha maua lalo ina, ma le na wha maua lalo ina i le salamo, ua wha maua lunga ina i manuia, sau tua whawhawha o le atua, se upu a lapeta mai lau wha fonga wha mangalo, lo mātou wha tau waa, e ia e whamanuia i o tangata i sa moa lo la ngona ina le au toi ti mata ma toi a fua se tae au le leimo i mātou na tau fo yo aingo i ai whale mai ti ngā male oi tonga whatinga mata o tonga whaingata i le neiva yaso a mese o niso alo atu i tonga whatinga whaingata mata o tonga ia iai lo ao lo mātou tama a inga fo yo le wha vau vau o no malanga sa wale oti turi manu mata whae fia o au mawai lanu mga ngana tai nane o tama whana wa Samoa whaamanuia mai e ilo mawhanawhana. Whaamanuia le au whaafongafonga, whaamangalo matalia i mātou. Tu mau mai ata mai o mātou lunga o malawa le lofa tu no lau whiorwhile mui Yesu Keriso. Ato aita ma male maftanga mawhanawhana malua ngangsa. Whaamanuia fo i le au nanga, i arisunga le lia o hao i a teito le whatitua mane no whaalo, au na fo i o la latou. No nofo ai le ekalesia ma tautu ai sunga le whaawhengainga ma whatitua nofo ato le ekalesia whaamanuia lau fio me so mato a inga ma wone a fiafi. Nia fo i le usa o nenei a apuru, a sa unia malanga atu dungo le ala,
tautai ma lave ai lau fio. Po kalame fai o nei fiafi ia iai lo file mu ma lo manuia i o tangata mai se o lau ona ma le fale tua i le por kalame fai o nei fiafi. Te le sauvi inga ta mai ala ia Yesu. Amen. Silent night, holy night, all is calm, all is bright, round yon virgin mother and child, holy infant so tender and mild, sleep in heavenly peace, sleep in heavenly peace. Silent night, holy night, shepherds quake at the sight. Glory stream from heaven afar, heavenly hosts sing hallelujah. Christ the Savior is born. Christ the Savior is born. Silent night, holy night, Son of God, love's pure light, radiant beams from thy holy face, with the dawn of redeeming grace. Jesus, Lord
Mata utia lava oe si ia elo uloto ia vi ia oe e mata utia lava oe mata utia lava oe mata utia lava oe o te ifo tapuai i lalo o a ao e mata utia lava oe Matangofi e na ua Loa lofa filemu angalele Se tong maria le Peace Chapel i o e malmalu pi le mo e matautia o e o mai atu ele tātou por klame to e paolola le unua i alofa pele le sunga to ina ia toala po wina pa no sunga to ina ia apuru rio pena nei po
Mori pa malo ma pa tai sunga i toi ira peneno nei por klame a moe manuia po ia tui lungo ana tau si le li a o lua pa tonu ina i maota malawa ia po i mano longa nei po ia me sol pa moe sunga toi nei ato ana mo sa moa ia o manuia lava tātou te ai le anga leo le li manuia po i tātou toi feilo ia i le lopo le li la pai salamo leo le li i lo fafo mo lo fale pe no i pea ai fa tai mo programa nei po su don mo la bidu tu te ali tu la iba tu ale radio Samoa su lima iba toru a mo na to mo ni lo ta po inga Samoa ya me so le na o sa uni mano longo le nei po we uta po inga to mo ni pa malo mo pa tai le a toru ta tu tru ele pa man no si ai ele se bi inga tangata mai a tato o nanga o tapo inga tu patasi e o tu pingal mo tato lo to moli le nganga pa timer pa no i le lo na lofa mo na le ya tato moli pa mano mo pa tai la penga venga to fi so vini pena ina la unga le aso ya no mo mana le o pola solo yo tato vai mam lamba yo tato wala mo ni nganga mo e mo mano pa tai nia po i mano longa le nei po to pa ta no pa to ai i mo longa o le tato tuno ia ke lani mo to o ia to ma ta no pa lava ma lor o lau ia mo ia tato wanga e tu to va yaso nei to sanga lo to pa to tanto pa to e fa ma oni le lo po le i to si mai lo to sai fu ina ia pa ta no ina ile mo ia tato po longa Alova to ia Moliva and Daisy Absala, Yane Pasavalo, Mona and Edison, Medicines, ia alova te atu ma lola ma map to mai. Ngata leo etita silimu ma lola ma paptai John leo ia ma saleutu timu fu matu ia ilato umalamba lunga le apia polinga pe po ilunga le YouTube channel alova te atu ma lola ma mria ma longa ole le po te dono la por valu apena po ia te me tonu mai basta titi san pe man pato ya tania tanto por clame man mano le po monita lunga po sta tu le po ai mria mano longa le po ile lofa male anga le le lo tato tua lo va to ya me fo tepa swenki ya mano la le por kismasi oi mala inga pe po ya no sina ati mano la va tai ma puta mai ala mai me Robert ya lo patu ala sina ati mai la to umlama tani ina po lo fata va to moto lo ya ma lo fa tai me la ma puta mai e po pesele moto Be ole a roea
Yesu lo mātou ta ianga kane sia me tisi mātou ina ua tulai mo tātou taimi lua su toru mirute lea ua te ane tula iwa. Ia, ai toru mai loa ia le sunga ia pāsa titi sa le pēr maratu ia tānia. Ia e patalo pātu ia kai pōr sana, ia pepo ia ka panga lilo ti au ngā solonga. Ila tō māputu mai runga le apia pōlinga. Ia le ua o mari tātou programe po i pai o Nepo. Ne o tāpena mai pāsa titi sa le pēr maratu ia tānia tātou programe marumaro leo. Monis mai alaupa, ponga sāna. Ia tachala lau whaalo Ia matala whai totoa Olo uloto Sauni e talia Le pai mai O lau soy puanga Ola upu e paia e ai le mana Wa o falo I le upu mai lo fofonga Le alie ua Wapai mai le malo si male mana Wa o wiloa o la upu e ai le mana Worship you, Father. Worship you, Lord. Wonderful Savior, wonderful Jesus. Hallelujah. Mhm. Taitama. Glory be to you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. For you le anganga whaafitai mama le whamanui la ua fio. Nore nei fo i aso mātango fie. O mali antu fo le malama tama sa tofu tangata malana sai-fai. Amen. Ale ngata ile tama o se aso fo i sa whapena o na mafuta ili to tele o tangata. Uro tapua ile nganga e whawai le me moni. Hallelujah. Amana ia tama lau whaalatanga atontoa. Amen. Ala soi fua tu ina antu lo walo pele ilunga le santa. Rolo mātu watua na le whaafitai te lea. Praise God. Whaafitai le nei aso, whaafitai mea uma o taimi uma. Amen. Whaafitai siri leo no tamai le ngatai lau whaalatanga atontoa wa umana whatau no ilunga le santa. Hallelujah. Malo whaafitai te le lau upu o lo ola, o lo ngalue. Amen. E lefo i fua e manu malo ia i e whavavau. Praise God. So se teimi au, so se mea tau walanga i nai tama. Amen. So soani foi maola yo mantu loto ma le whamaunalo. Whaafitai lua nganga pa i o le so soani siri. Hallelujah. O le whauunga mantu te malolo si e tama. Amen. Molo malo se vi inga o la wafio. Hallelujah. Ia vi i o tama. Praise God. Moni alo mantu watua se au noa ma la wafio. Hallelujah. E whai fua tama. Whaafitai lo. Praise God. Manatu mai. Whaalielo walofa tuno.
E le ngata i le lalolangi uma o sio matu atunu pele o Samoa. Anga le reila mataina si o lava ina whai wina anga le leila whaafonga so se Samoa le nea fiafi. Le uso ma tapo inga e le ngata ilea so se Samoa fo i tapo ia ma mantua le nei pol kalame o matu wola whatau wa le te talo. O nao ni au auna e whatau wa. Whai pelo fina ngalo e leo le loto le tangata. Malu pui pui e u au lofa u tangata vi o e nei maso uma. Ya leilu walo pele i Yesu te talo al whafte tele. Hallelujah. Amene, ma amene. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Praise God. Amene. I le lo whamalanga leo le atua, ele nei fo i tu lau le fiafi. Whapinao na whawhelo ai atu, ma whaatalo whaatu po kalame manu malo le upomoni. Sio tato atu no pele o Samoa ele nei fiafi. Vi ele lo whamalanga leo le atua. Ia whaatalo whaatu fo i so se whawhenga inga lava mo la tau whautua. So se taitai lava so se tovini. Whaatalo whaatu. Whaatalo whaatu fo iau sinsino Samoa. Ta mama tina matua, uso matua ngani, pia alo ma whanau. Ia whaatalo whaatu fo i so se tasiro whapenau na no whatapuai. Nene po kalami, whamanu e tele le atua. Whaatalo whaatu fo i so se tasiro whatua maua mai le ne po kalami. Ia po whea lava lo au atuai le au nanga le ne ala leo. Ia whaatalo whaatu po kalami ia te utou malava. Whaatalo whaatu fo leo au na ia taito matunga lua fo ina fiafi whamanu e tele le atua lau sunga ma le ainga ma lo lava le whamalosi. Ia o te whaatalo whaatu fo le au uso ne fiafi. Ia sunga whawhenga inga mwhaitua. Ia Australia, Samoa, whapeni usila ne ia whapea fo i alum whanau lo tapo ai mai. Ia lasi sa whaatalo whale ne fiafi. Ia le sunga fo le whawhenga inga ia titi o le a vea ma a whea o le ne fiafi. Le angalua ne fiafi a wale upu forfola le atua. Ia whamanu e tele le atua e lau sunga. A wale upu forfola tama mai lana whionga pa ia. Ia e whatau wa alava lo utangata. O ta utangata i wa aia tangata. But it's okay. Keep preaching the gospel of Jesus. Ia lava leo lo whamanu e ino tawa loto. E mawalunga lava ni maliua Yesu Keriso. Whamanu e tele le atua lau sunga. Ia mai se fo le whafonga anga si o tatua tunu pele o Samoa le nea fiafi. Vi ia le li. Praise God. Amen. Hallelujah. Malo mai dia. Ia soifua manuia Samoa. Ia le tunu e. Pele le loto. Ia le li. Le tunu e. E whainga kaong kangaka. Le tunu e. Ia le li. We worship you, Lord. E mana mia on tangata Yesu. Amen. Ia le li. Whatalo whatu le nganga whalalo. Sio tātou wa tunu. E o le tunu ua tumu I lotu, tumu whazaja moa. E talofa ia Yesu. Hallelujah. Praise God. We worship you, Father. We worship you, Lord. Tumau alofa ta mai lunga o na tangata. Walu, tasi tolu, wha oli maiva no meron whaine walau mai ai. He maua, pe te mana mia se whioswani, pe te mana mia foi se whaasoa, pe te whia tala noa mai foi. Le o se tala inga, o se lotu, e o le tala inga o le mentupu ilunga o le santauru o le whamtalanga le antuspa ia. Ia ona ai. As long as we live. Ma le kenese o le whaleka. O le o lua fitu ono whawha, lua o tasi wha. O lua fitu ono whawha, lua o tasi wha le numera. Ia, e te whsotai mai ei pe a e fia whsotai mai. Whatever the reason, maybe, ia, ai, mawalo wa wanoa. Tolu fitu fitu, tasi lima, iwa tolu numera mwhaina walau mai e ne fiafi. Pe a whai e te manamia se whesosoni a le polklame. Whatau wa o mātou tangata pe whao nau i le whasoa. A siau pele le ne fiafi, whatau wa i o mātou tangata le wai fwoi eisi. Ia me sia fwoi ako kongo le li o le ali mai dia. Le li o le o tangata te apua i pu tangata lolotu so call. O tangata lolotu. Ia, vi ele li. That doesn't worry us at all.
Praise God. Ia leri. Ai, ole wala au le tua e meisolo na olona alofa tunoa ala ila na upumoni wia tuina i o mātou loto ia ele mawhai ona suia, ele mawhai fo i stangata soifua ona vawia. Au auna male faa mawalalo. Vi leri. Amen. O wai tātou Samoa. O wai tātou. Ia, e pese i e ole a whaile loto tangata e tu ule fina ngalo le tua. E i si tina na whaia le upule na. Te tonu te whafonga ni so teimi o le tina o le olo wainga. I le tino, mo maliu si tina ua. Ua te ova ma se fulu tau sanga. Na whaia le upule na. Ia e ono le malamo si tina. Ia te talo si le lofo le tua ai. Na whaia lo pule na. Au te tali tonu la. E le whaia le si sa mo le pule mwhaia si lo makuole le mako wainga. Ia o loto tangata. Exactly o le mena o nai tupu. Se tu ul fina ngalo le tua. Whai pele mele manga o le mako ngu. Le whai pele mele manga o le mako wainga. Whai pele mele manga o le mako whai whiau. Hallelujah. Ia e le mawhaina ngu pol kalamele nei. E manu malolo pumoni. Leo se vi inga o sesi o la vanol vai tuto te tala. E le tua e ala luna lofa tunona a wala mai foi i le taimi. Ia leo ova malifia nei tausanga o fai tau fia fai tausanga. Ia le lava fo lau. Praise the Lord, praise the Lord. Via le li. E le fa tu sa fo inisi e kalesia manisi foi por kalame. I lungo le tio. No. E le yo mai on fa pe la fo fai isi por kalame isi foi. Simply o le lofo le tua, o le teimi le tua, whaafitai le tua, mo le vi ingo le tua, vim whamonianga mo tantou. Te ngata Samoa. Valu at kalinga le fia, whai mai, kau ai mai nisho kaimi. Ngā le whaafitai ai le tua, e atiri ai o na malolosi. E atiri ai o na oli au na i le tua o le na mo i alofa mai. E atiri ai na ta fia fusi a te oe le te. No matter who you are. E maisi a fui alkelo ngai si fui au nga maisi fai au e whape ngā mai. So call o uso a kewisiano ia. E loa le la au yonga fua. E le lafi a sesi sole. Kako ke le la lafi. Hallelujah. O te whawhitaia i le tua. Ia le fu ola malama whai ni tausanga. Sui le kausanga. Ala lava e alua. Tele yo manatu malangone whaia mea. Ai a tanto wole tuspa ia, tala tuspa ia. O aso ma tausanga i le toe au ngā. Ngā sui ala ngumela. O le pole me sirin ka ua. I lumo le tua. O ai le tangata wa mana ia le maliwolo nalo pele. That's all it matters. E sui le kausanga. Sui le a. Hallelujah. Sui le whaingol ko whale, sui le whaingol ko ekalesia, sui le whaingol ko whalsa, ke le al ko whalsa uma, e koe sau al whesiri ngai kasi, lu iei sa mo uma, lu iei tangata soifua uma o ma nawai tu tonu ma nawai fafo. Amen. Koe amana ia al maliwa Yesu. Praise God. Ave ma, antonu whai matala whafangongo i lau whafafonga, ai lema whai anangungu al polkalame. O le fatu atoa o le tusi pa ia. Pe whaingi kusi al kowe kalesia, pe ese fo inkusi al kowe kalesia, e le suia i le upumonia le tua. O e amana ia le maliwa Yesu Samoa. Amen. Le asau tali atu e ala le maliwa Yesu Samoa. Le asau tali atu. O lau respond le maliwa Yesu e fua iei le unga oe. Ele fuava pe o fai fi au ko e kale sia po e kai o ko ministry. Ele fua ngalo walu le langi Samoa lo watunu bele. E fua pe ngai manga ia maliwa Yesu bele ai. Amen. E fua ngame uma. Po le al ke le lo sila fiat kuspaia. Ma lo fa vitai le la saili. E ko foi mai al ka mai fisiri nga. O ya manga ia maliwa Yesu. Are you? Bele ai. Ya, ole fangula ngā ni pul kalami. Amen.
E sui foi kausanga, lua o lua wha, toi au na yaso wha mawai, lua o lua lima, vitala tuspaia, o aso, ma tausanga ile toi au ngā, aisea, e suia, ai le fuai ngalo wola, au na ile tua, e fua uma ile mea na tupu ilunga o le Santauro. Praise your wonderful name, Lord. Nā fua iana tau tino le tangata o le tua, Hallelujah, fa mai watono te le latua ma se si a mea. Al ka malo le kaukala. Le ona na fa malo si au ia mantu singa ma. Hallelujah, ia tangata ta mai, ia ilonga isi sa mo e kukusale ka mai ma le ka malo. Ilona taimi. Hallelujah, longo a. Ilona vai taimi fa mai ila matu au na tupulanga ele si makukusa. Fa mai olona ma ele nga I le tua ai le malamlama na ia tau sia i le tulafono mai e le matau le anga ina. Si I mai lunga me ka ual ka maloa ve mai oka. Ai manga kwa se isala elu o ia lau mai loa wharu pengal ka maloa mai ia o le ngā. O le pengi a mingal ka maloa, o le Peru sai Peru tome le poe valu. O le ainga o Israelu I la le tulafono, o le Fariseo. E pupula matar ta maloa fe mai o woi ka lo fai Israelu ka lo fai ka ko mai le ngale te tau ta lo fai e pupula na mata fa fetai ta malo ile tua e wo ye male si me wo tu wo toi ai o ia ile tua mo Israelu ai sa woi ka lo fai si e fa pena se loto lo ngalu ile tua mang le le loto hallelujah. No taola mea utala I titia, no taola mea lai lo lotu lo wainga. Le ngā tia. Praise the Lord, no ola mea lo lotu lo wainga, le inga lo pito lo tamale, le inga lo pito lo tinama, and so on. E no wo ai le lofo le tua, I no whapupula ina mata. A woi ka lo whae Samoa. A woi ka lo whae Samoa lo ku Yesu I whafu ai whema yo le o Samoa I whawai le tua. Tu loa o le pepelo yo ia whamtalanga. Can I say that again? Ma masangia ye upo Samoa, e o a foi whainga malo, o ai lava, o le pepelo yo ye upo so le whawai le tua Samoa. If so, e whawai Samoa I le tua, wa te tau na ola Samoa e tu sama le upo le tua. E le te tau na ola e tu sama le manatu le malo, tu sama le manatu ai mai, o ai lava, whoever. Pe a whai e moni, whawai le tua Samoa. Ia e kako ke le se tulo wa we ke ika Samoa. So se Samoa. Kako ke le palafua le tua ni tanto upu. Tato te le palafua le tua ni tanto me fai. Hallelujah, hallelujah. O Yeshua le tari. Fa pale le tua yo no pol valea. Le fie fo yo le sia uso le fo la forma si le maunga pe fa ila ko se minga. Ai aonge ye la unga ma wa o ma. Mo moli le fe au I lunga fo yo pol kalame. Ila ko foi pol kalame ya ngai falong le o si lunga Samoa. So se ko nga Samoa o si lunga. Ai au fale ila ko se minga ya. Oka. Hallelujah. O ngua fa pau o e kalesia fa pau e kapua ia so le lala kapua iai e le lilo se mea I luma o le tua Samoa so se au no fa fonga ne viafi so se lotu o fa fonga ne viafi hallelujah te fo I mai al fesidi pupu o le na pe wo level ko loku pe kumul ko loku pe le ai e ko fo I mai fesidi nga e le fuani level ko loku lo walu le langi e le fual kumol ko e kale sia lo walu le langi. E le fuai lo wakamai. Au auna. Nge mika fa valvale sesi. Ne ai Maria lo loto. Hallelujah. Amen. Wana o Yesu ana fa sa te roina le tali o tangata soi fuuma. Praise God. E le mafaya se sinko suia le feau nga. Amen. Po le alo wakamai ke le mafainga ko suia. Po le alo tua inga tangata, pe maa ngaia, pe ke poko ke launga. E le mawhainga I koe suia le whiaule na. Hallelujah.
Paule me tache alofa ai mua le alofa i le tua o le ua suia lana upulua o le alofa ia te ole ave fe au. Au le alofa foi tangata alo fa longo ai. Hallelujah. Ya, di eleli. Ma ele nga ai le te tau le fa wa wasi ka ma ka upunga li dia. Amen. Mo le ma ele nga ai le te tau. O le me foi te tau tonu. Ya, di eleli e halu ole upu. Amen. O ele pol kalame o lo ngalua ei. Ya, le se tase fai tutoa foi o lo fa fonga sa moa. Nisi foi la tō lo mfaina tuna tu ele tala lei. Vision Network ngai. Ia, o le talina sa te whasoa se tasi foi usua wauna li mai ti a. Ia pia whaina e whafongai lau le tau atu le lotu e si a wauna le napos ka manga. Pia whai kere whafongai a whaingai whafongai ngai si la fiele le melo ti tala noa tua ia. Fisiring ia. Te tali tonu tuspa ia. Ia whamerikaria si a wanga. Ia o kalkong. Ia lawa whenga o le kalkong o makonga. O makonga nga kusia kuspa ia. O makonga ku whakasia. Ele o makonga o makonga ku whakasia. O matau fole lotu mua. Matu tonu tuspa ia. So atu lo ye masinge kama ia wanga whakawa. Whakusole whawhetai le tua we tautino. Whafonga le tua whafonga Samoa. Le whafonga le pokalame. Ale altala na lafo. Hallelujah. E te sau noa mai e te talitonu e te leu sika iai. E o folale loto titi lo sau noa mai te talitonu e te solia tuspaia. And I can also say that to the lot of ona tato uso au auna ia onisi ole le malama lava. Onisi. E fai ama le loa. Ai ole manao ai mea. Ole tamau ai ngā ma le maluali ia. Spiri fa pala amo. Pala amo fai mai a. Wai lo le leia e pala amo e le mawhai unga whai a sesi se me whakakau le ngu o le tua e pa ia. Le mawhai. O le ngu o mawha mawia i le tua e uia fwoi nga leo skakai sa lai rur kelo kangi. Ai le mawhai anga sui e wa uma o nga o si whea ngainga mwha mawia i le tua. Hallelujah. Uia fwoi nga alo le skemi whea ku le tua ia mose. So e se so kanga koe pulumu uma. Kanga kai sala e lua koe wha koe kupu mai se sinu fau mo au. Ai wha kongal kanga kau le tua e se fui le tua ingate ngata mai e leise se kukusalo nganga ma luma ma piro kanga kanga i longa kaimi. Hallelujah. E koe ngā loko ea. Amene. Mai le tua e a mawhai. Ave ese lo wingoa mai le tusi o le ola. Wala. Amen. Le tua a mawhai ave ese lo wingoa mai le kusi o le ola. Ai la vea i lo nu. Loto tangata e lofa i le tua a. Amen. Ia ve mai le tua le ai. E ai. O wala ke papole. Ne la ua manga ia la lau karusanga mai. Ia ai. O le apa ua sa mala i lungo le fau. Lea. Hallelujah. Tangata na whaere puna le tua Ke whaalinga, ke kaukala kui whaalinga ma miki me wapengai ka ngaka mangisi a wonga o ia la upkala ngoa kui lau sunga. Hallelujah. Iana, peise ia whai mai tala no fe whaafesanga i. Ia ai, ele i mawhainga hepene mea ngal whaafesanga i langa leisi se mawhainga wa i le tua maola bea. Amen. Ai ole atua wha maoni le tua pa ia le tua silsile se ngau ka kala le lainga a whaifu ia makua i le mangao e koe ngā sese me koe omi ai fwoi jesi wa makua manguia lo loko i te talo mai, tāpua i mai i le stala ingo se lotu tala inga o Yesu na maliu ma lo le tāpua i mai Samoa tele tātou tele i ma tātou tele i whairoai to tele o tau sila fia lo tau la whatawa ma ua masio to lua to te wawai mai ma tau sila mai al to tele o tau tātou tele i ma futele i whairoai tele foi o tau o lo wala au mai me wha malo mai o le vi inga e foi i le tua. Wa naoni au auna e wha tau waa ma lo wha whitai o le tatu ngaluenga whai whatasi. Leo se kala inga o se loku. Kala ilo le loku. Ia, se foi lale Yesu ngai kapua iai. Hallelujah. E o solo lo fiva whai ai pea ka ule ngol koe kale sia e la vea kusa o onga. I posesi foi tangaka. Ia, e loa i ngale mea ngai kupu, e leo osi kangaka kelisianga o le kangaka loku. E ese le mengo le kangaka loku, e ese le meino o le tangata ua a lofangia pe ua faa o laina. Ese. E fōlinga kukusa langa kau vai o uma le fasa. E kau fai vivi i uma.
E fōa i uma, ngā lulu e uma. Ia ai, ale whamtalanga tuspa ia, a lofa le tangata i le tua Samoa, wa sila fia le tua le tangata le nā. Amen. O mātango fia le nā mauari ia. Mai a lofa le tangata i le tua, sila fia le tua le nā tangata. Praise God. Praise the Lord. Ia leli, tu mau alofa ta mai lunga ona tangata iso se me o iai. So se Samoa wa wha maulalo moni lo na loto ma wha tua ia Yesua lena maliu e leisi ang sala. Ai ona o lo na alofa le tangata ia lave ina. Lea sa tātou upu Samoa, lea sa tātou tala. Lea sa tātou whamtalanga. Na o le wha maulalo ma le wha whitai o tātou loto. Ia ma ofo atu le olai au auna mo ia ini aso tutoe. Mō lona malo, mō lona viinga. Via leri. O te langona ma le wha maulalo. Alleluia. Nei usopo nei tangata Samoa, tua iesia tunu. Via leri. Praise the Lord. O le malamalama, o le to tele o nisio Samoa, e alaina na whaseama e se fui langona i nisio taimi. Pea o ngā vangi lunga le upo le tua ngā lua le nganga pa i o le li. O te malamalama o le tatalo i le tua, fe soani atu le nganga o le tua. Lona fina ngalo alofa. Lona fina ngalo awane i whaia le loto le tangata. Amen. E tala nolo i sa wauna ia por tele o lotu whaola inga. Hea, via leli, e leo le malamalama lau i lantou. Olea, o le leo skakai. To most of you ko ke whaia male loa. Hallelujah. Ia ai ona e whaisi i maki aki o le mea. Ori aloka lokori. Ia whamaloa, o te tue whamalo atu. Whamalo. Lau le pa i se whamtalanga. O le te talo pia mo o tau. So se ke bisiano lo o mātou te talo mo o tau. Via leli. Hallelujah. Al whaftaia i le tua. It's an honor to serve the Lord. Samoa, Lord Watunu Pele. It's an honor. O ta fia fusia ia ngai o ngari mai tia. Ka fia fusia ia sori ka lo fasi ko inga. E le angal menga le uska ilanga e vevela i koko. E le angal menga le uska i kuspa ia langa e falong koi pe. Pe ai lo aka foi le pe akai le upu Amen. E merka malo vai mai leu po te ngata o le tua apo. Se meka yo. O le ali la se wharinga ngai vai. E mei le lide alu. Alu lau kei. E merka ngaka o le tua vai. Fai mai le wharinga. Ka mai le whe au nganga whai loa koe le tua. Fai mai lo merka ngaka o le tua ia. Okay. Ngo o vai aku le a. O le maunga. O mamoe. Wa su ele me su ulu ele mamoe. Ua ka ape ua le aise leo mamoe po se kai. Aja va ia. Ia o lau sunga le tupu i le teimi, Ia o le ka ai o whala. Ala winga le whamtalanga, whai mele upo le tupu leo sikai lea, mai sori, wai vai la o iei. Io se fatu no fetu voi ati o, kamale sa unga upu ai o onga i lau whalongo. O le ko kele io whai whea o onga lako whalongo upu i kau kalkala, ili tangata whata wa ale tala no hantu. Leo se vi inga o sesi. Ai se a ono le tau leo lau statai le upumonia le tua. And I'm sorry. E le mawhaina suia le wheaua le tua. Ia lau whawhiawhia ku kousu sunga se kulou. Whawhiawhia le tua e ou wheau. O aile ka ngaka o le a whamua i se tulou. Whawhiawhia le tua e ou le wheau. Therefore, malie e kousu sunga wa matou filifili e whawhiawhia i le tua e lolo tangata no matter what. Amen. Hallelujah. Ia nai te sila whia oi Nai loa le tangata nai, whapena mai matau ai mai au tau ai maa mai instelo le, te tau na tala, na nofta talo mamantua, ilo se tala ingo se loto tala ingo lupu moni. Amen. But I'm sorry pia whai ke ki ngā, I'm sorry pia whai ke le fia ai. I'm sorry for i ka ke le, e le ma whainga sui el whiau soli, o Yesu na whasa tau roina. Amen. O ilo el tau o ne whiau tau wala ngātu. O whena te tapua, o whena te lotu ai, a ea mana ia Yesu na maliu.
te whai e mea umono ia, te au na ia te ia ke le songa mi ngoi e fwoi se mea ongo lo lofa ia te ia o le na mo ia lofa mai. Wha malo si inga. Wale maa ngai or whiau. Ai a whai loa ngā ngā kau o Yesu ai ua peise i. Ngā ngā vali ai i le whiau ma peise i kau alanga inga. Aua lea mana ia ma whapolonga tangata na maliu Yesu e whasau loto. Ia. O le wang kaunga. Kango yo se vai ma e alu la su se meki ka po sa loko ai. Hallelujah. Upa Yesu. Au to manu tau wola, mai maule taimi. Au lefa mai maulu na soifua ono o Yesu malona fina ngalo. E te toi maua. Se fai mai alofa ia jau a sili sesi, a saule lisi a soli. Se sau viva pe au se, a saule lisi vole va pe o kangaka e vala ko soka inga. Ave mai Yesu. O se fai mai alofa ia jau a sili lon tama, so le sau wale mea pipi ia kangaka e o faku me. Se mai sili lon tama tina, le uso le tua fafine, le fa nau le to alua. Ai titi a Yesu, mai Yesu, mai mau le taimi. Samoa, mai mau le taimi, i ke wheme ke alofa ia Yesu, e whasirin kangaka. What a waste. Amen. Ko ke leo la ngonga le mea kupulunga sa taulu. Toi whafonga ma tutoa le whiau. Nde skala ingo se loku. Hallelujah. E leo se tala inga o se tapua inga. Ai o le whamanatu, o le ai oi, o le talo sanga, o le au ngani, ia Samoa. Samoa koe sila kokoa. Koe liu se kofa. A whai o e whakimua Yesu i whawhilo wolanga. A whai e te lea mana ia Yesu iau me whai, iau whai unga whai. A whai peise ia ngai kalango ia Yesu, mai kakalo ia Yesu, a ke leo mga ia Yesu na maliu. O lo alofa mai pe o ia te ohe. Amen. Samoa, o lo alofa mai pe o ia te ohe. Hallelujah. Hallelujah. Ka ke whai male alofa nisi o kai mi o le wingo lanta tala. Via leli. Po leo la tatalo. Ia matui natu ila toi lumo le tuo no le whamtalanga tu spaia whamela apostolo filfilia ya. A kanga le leia ku fui kanga kai whapenga mai li mai tia. Mai a kile inga. A kile inga mumu malala ola i o la koulunga. Na pise ile sa ai rada ngal kakalo aku. Ia ai. Via leli. Praise the Lord. Matanga tau le tua. Amen. Hallelujah. A whai o se mea mai le tangata. Moli maunga kanga kau le tua. Moli maunga le si kamaloa. Le si sala eru. Ma jole, le uso, fakari on sai mai. O kamala la ku ke le fifi ai. Ia fa fonga mai. A fa se mea mal kanga ka. O poli, vai foi uma kaiau. Ai a fai o le fina ngalo o le tua, fai mai lo mal kamalo le la ko vaenga. Sole ia va isala eru. Ia fa mamau. Nei o tau leiloa o lo tau whaasanga tau i le tua e leo tanganta. I feel sorry, so se Samoa, me so se aunga, so se whawhengainga, so se kai. Ia, via leli. Hallelujah. O tau ai maa mai matau ma whai e poloka ngai polkalame. I love you, brother, in Jesus' name. O te alofa ia te oersua fo Yesu. Ai whafufonga matutoa nei polkalame le tala ia se lotu. Ke le ola i se loku, e au ngāle tapua inga, e a wa oinu pumoni ma wha malosi au ma wherusipi e whanau o le tua, e ke le sao i se ngoa o se lotu, na o Yesu na wha sa taurua ina te sao ai. Amen. Wa na o Yesu ke riso lona suafa. Amen. E ifo iai me uma me o le langi, lalo ifo o le nei lalo langi. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Ya via le alofa atu ali. Via le soli. O feo lo ale au. Via le. A kau ai maa mai whapenga i soka kua kungu ele i whaolenga. Ta te malama. Ele malama e whainga tan malama le tino i me whaleanganga. Ai a kau ai maa mai ma so-called Christians and so-called whaiwhi au man kai oi soli. Se lo ka fia fusi ai kou sunga soli. Ai o fia fusi ai kou sunga. E wha malulu aku.
E le ngungu ai tangata whatau wa le tala noa tua. Wa o matau tau matau alanga le upumoni a le tua. Wa nao Yesu ke riso na whasa taroina. E le koe whapipi ia yeise se furuai. E le koe whapipi ia yeise a se sapaki. E le koe a oa yeise per komenga. Amen. None of the above. Hallelujah. E ama se me koe whapipi ia iai. E whapipi ilo iei tātou. Koe lea mana ia maliwa Yesu. E leo malia lo tole nen tupu rungo sata. Oe malama sori. Oe malama le kaunga kaolo kau. Oe malama whema ia sauni o ia e alu rungo sata. Oe whema ia anga kakalo le tua. Ile si taimi e whema wafu toto. Sa moa uso wa oe malama e kaunga kaolo kakul kangaka. Ale pese ia mamasangia I kako upu mfamkalanga mamasangia I lo manatu. Pese ia le lava maliwa Yesu ka fwing popo ia man mele le ia ko ai. Ne ai ele o le popo ia ko o ngasu ai me kako. Wa to o lungo santa lo na ato to ai me uma. Amen. Sa loto fa maoni me pule satani sa loto fa maoni me le fefe loti sa loto fa maoni me pule tu la fono sa loto fa maoni me pule lang sala sa loto ave ma au no le fenga inga fo o le tatu te au no ile tu ele liu e ka ko ke le ola au no fa fenga inga tu ai au no le fenga inga fo sa loto le fale me sini pa ia na te malama o le me sini pa ia ve ma ia kasir kausanga a le kanga fo so le so ngo so isi o le whai kaulanga siri kangaka. Kasi kausanga. Wow. Ale waka kausa loko I au mare pou. Amen. E uso e fui pese lau ka whawhau. Vale ia mai au mare pou e whai e o langa ngei maa. Al tala tus pa au mare pou e le o. So le o nge vi inga le atua. Amen. Hallelujah. Peke vivi, peke le fie vivi, peke whakanga vivi. E le o nge vi inga le atua. E le whape whakalkani mai le tua se e vivi aku. O ngā vi ia leo le tua. O e mamlama ngame. Leo po Yesu a. Le fia kula wali inga ave mai soli. Pisa ke le solo so. E mena po Yesu e. A le vivi mai la wali inga. E whainga vai ako vivi mai whalong ko vivi mai maangai. O le tua e leo li liu. Le leo sikai fo le sia uaunga nga kaukala. Le asingi le kaukala. O eise asingi sa mo kaukala. E si sol fangu e sa mo kaukala. Kaukala ile mangu ile kaukala isa a wa ia ile leu sikai ka fefe ai wo. Ai ang finga ngalo ile tua fe lolo anga I o. A finga le tua ko fa ola pesi asingi ai wo pesi asingi wo levo. Au nga mo sa mo. Ko fa manga ko kelo la leu sikai me se uso wa. Hallelujah. Wa sa si mangu. Awa ke ia le whalongo koe ve masi mangu sole. Master. Wa ngā whea ngō ka leo sika ia koe ia ke whai mai a piol kam kau, anga vale, ku. Praise God. Awa ke. Ai whawa airo le tua, o le peru le ku mai luma. Sole, sei tu loa, e longo wingole. E moku lua le peru le ku mai luma. E au aunga a le tua o lo ku mai luma. Ngai mamla mai le asinga le mamla mal kangaka. Fe me o kangaka o le tua. O le kele yo kangaka e whapenga. Mga mi le asingi sa mo. Anga le tua ia toi. Te tinga ai la ngona fatu le fe au. Nai te le o mana I al maliwo Yesu. Amen. Hallelujah. Praise God. Praise your wonderful name, Lord. Fia, onga me o sa loko ai. Ia marifitu, sa loto, mai le toa sa laia ngai, mai sa moe ke le lavakia. Ni e manatu whatau waa ma pe e whaa. Ni e whatau waa e lo manatu le toa sa laia ngai mai. Sa moe ke le lavakia. Au le lofo le tua na so, na fwa i so I fua lo nalo, pele tātou te le lavatia sa moa. Ala foi na tau alanga ai mato e fa manatu masoso atu. Ta te alofa ma le loto e fa maulalo si o tatu atu nupele o Samoa. O sipiri ke kele ai e kolu o le mkwa mafakia I ama polonga I Samoa. Sipiri o le a. Na nganga lotu wa nganga o ainga ma le nganu. They are very dangerous. Hallelujah. O le fa lave lave I o kamai e ngaluenga le tua. Praise the Lord, praise the Lord.
Hallelujah, hallelujah. Mafakia ia o Samoa i sipiringa, wa mafakia ia le meka ki alofa mafangongo ai se mafakia foi ngau kanga le fala inga so le o kele yo kanga lo loku wa la mafakia le kamanga. Alofa Yesu ia te o Samoa. Samoa lo wa tunupele. Te mama tinama tutua. Lo Samoa maliu. Ola maliu o Yesu Keriso. Walava le ma tuto e fa manatu ma fai lo ma tangata soifua. Ne foi la mai nei tau sanga. Sui ku ngumela. Ya. Au lia le skau sanga fa ka mo o la fina ngalo le tua ka ku lia ku le se fulu lo se fulu kau sanga. Lima se fulu kau sanga se lau. O lo na lava fina ngalo alofa. Al fam talanga tu spaia. Ya wai fai tuto alu to e fia mai. Amen. Hallelujah. O levan ka wala ngalo punga wai fai koko. Ele suia. E uia waleva, a ele suia. Hallelujah. Mele manatu se tasi o uso, ina ufa sofo inisio mea. Ana le aile, le whanau mai o Yesu se manu e le ifoiso na maliu, ma naia, it's true, i se si tu. Ai a kalangol kuspa ia, e le se mengo anga le whangau mai, e whangau mai ia, o mana walo ia la matanga. E whanau mai e tu, ma momo le ulu le ngata, e whanau mai ia. Whawhetai le tua le tangata na ui mai ai, le tina na ui mai ai. Ai leo le tina e taula Yesu awa onga po se tapo inga po se ha. O Yesu wale tali. O Yesu e leo le tangata. E le whau popo ier kangaka. Hallelujah. E leo le whau kua foi o Yesu koe whapipia koe foi mal kangaka la foi whau kua. Kala le kuspa ia uanga o Yesu wale tali. O ia le tali. O ia leo lo uwa tu whapuluvanga i le vā o le atua ma le tangata. E le koe kau whapipia i foi masisi kangaka, koe whapipia i foi masisi pia le whekau sisi foi e kalesia. Only Jesus. O Yesu Keriso lona suafa. O le na whasa tauruina i leisi ang sala. Ona o lona alofa ia Samoa. E le na o Samoa mo laulangi atoa. Alo te tala noa tu ia te oele te malama le ngangana le ta te mafuta tuai. Ta tau o tangata Samoa. Ona lona alofa ia Samoa. Hallelujah, Lord. Hallelujah. Ang le leile tua ia tua le nefiafi. Ma ele ngā a e le te tau. Ia leli. Au na mal wha maulalo sa mo ilu mo le tua. O io le tua lofa o le ta mai wha maoni. Amen. E leo sesi foi tala le lei. Ai foi se tasi le mea le ina whaingo fien wha se sel tangata ali mai tia. E pule tau o tangata o le tua le kalisia lava le kaltia a. Mai e leo sesi foi tala le lei. A wa iai e ua wha atu atu valeina o tau. Ea. Kala Yesu ai koe kala i foi maisi mea maisi se furu ai. O ia ngā lau ma wheku ngai ka ngaka ule whaia. O e malam lama ngā maliu Yesu e whasa o loko kako e leo kako fui ngā mai ngā mea. Ma kua wheu al whaalonga lesi ka ngaka li mai tia lesi whai wheau pe a pai mga au pots furu ai. Ai lema whainga ngungu al pol kalame. Amen. Knowing for sure ye ka ngaka whasa o loto ai. E te ngata o le apupula i o lato manta. O ye foi mani au no le apupula i o lato manta ma lato fili e tusa malupu moni. Ai e foi isi au au ole ma kua kiri inga. Ngangi fokuli mangu ngai au au. Can I say this to you? Doesn't worry us at all. Amen. Ai sea o le upo le alofa le tala iatu. Le o se tala inga o se lotu. Amen. Kiri ai. Amen. Mana tua le si por kalamena. Si pai ksiap kumai kalale. O le whai ke kenga voi lai o ngai ka ngaka voi e pe i mangaku voi le. O le levo fa pe maululunga ya ko ke le si la fia le ngol ka ka le la fam kala o le men kupu true story le mea e si por kala menga mako ka ngo invite ai si o nga su ko fen mako ni so mako por kala me ya ma to aso mo muala ya saul kamanga alu ale por kala me ya fasanga ku le o nga pe o fa se perfekanga ya kaika ya asanga ku le kalesia vai ya failang fam kalanga se kau kingonga le kalesia or ko foi fiau kele yo foi fiau e ngosia mo le fia yo ngolo pumongi amen or kele ya ai ngolo pumongi o le fa mo wiam fa nga ile tu ko ya melo ke lo fai yo lo winga lo chala ya o fai le kau kingonga mo le
Ia e, wale makala sia wonga. Ia le si foi le fia mai makau ai mai foi. Kau kingo. Ia te mana tu ai mai tia le si foi kanga kalenga a. O mea e kalongo ko yo mea, real story, Doli. Na tu le si foi tanga te esel me lo kuai. La kuai mai ke fika longo lo sunga fa mole. Ia o ko ke suma il ke mila mo wa ya. La ko ka me o. Fali le tu kama ko sua ku le mislinga sa wai. Fali le tu kama ko sua ku ai lo mai. Ala fon me va tu le tu ya tau te sau te lo tu ya te. Ia le lo sau ya te oi. Ia wa si la la ia ko nga ave fe au vape. O le mala po fe ko ngul fe au le sa mai. Pole fo ia ku pole sa. Se sira nga ulo ke so le Sa molo watu nu pele se tu lo le tu alo fa ka ko ke le pala fu le tu ni tanto upu sa moa fa fe au fa fe nga so se kai yo fa fonga nge fiafi e lo fa Yesu ya joy. E malio tatu lotu. Tatu te le pala fu le tu ni tatu upu. Amen. Ni tatu me fa ile su enye ka ko mea. Hallelujah. Hallelujah. E lo fa le tu ya joy, lo fa le tu ya titi, ya tania, ma fa nau ma le usu. Amen. Fafikai. E no fitalo mai inisho o tou. Amen. Malo fafitai ya. Maloa. Hallelujah. It's an honor to serve the Lord. Se maku ke whakauwasa moa. O fifo ye lau mai makau ma fai kala mai makau ai mama. Ya, ale ke whafafonga mai. Se maku ke whakauwasa. O le fweka ma fai fori ngai piko. Ni le fai aku wa ai ole mea ua fai ale tuele loto. It's real. E le ma fai la je singa suia. Ne piu ala upamoni wo ye whamanuia ai le loto. It's real. E le ma fai e se au nganga suia. Amen. Amen, hallelujah. Ne se vi inga o se singe fa pe foi se pe ia vai la ukala ngome anga ia. Ai fa fonga le mal to o talinga lua se tu lo. Ne mala male fe ule kala ngoko ai. Ele o stanga tau Yesu le tali. Ua na o Yesu ke riso na fasa talo ina ya firfiria ya te whapena mai. O te alofa ya te otrafo Yesu e lengu ngua ya titi e le suia i foi le fe au lo tau walanga ina mo sa moa au. Amen. O le fatu le fe au o Yesu na fasa talo ina sa moa lo watu nupele o la sau tali e toa ya Yesu e la ngona e le tau o luna maliu. Penga nga ia ua maliu fo Yesu nga la unga fonga le la ua maliu fo Yesu. Au e la ngona le taua. Hallelujah. To some of you, o le malama. Praise God. Hallelujah. E le jesi me tu e whaupupoa i ai, uso au auna. Au ave fe au. Whaianga ko whekangisi di kei mele upu, ma Ia ono le upu ai, le upu e le suia. Au e ana inga le maliwa Yesu. Hallelujah. E la ngonga ale, manuia le loto telo teimi o tangata ono le upo le tua le suia. A uska ia le upu. Ia le me whainga tale mele na Amen. Via le li. Praise the Lord, praise the Lord. Na wa o Yesu le upu le na. Ia ele i maliu Yesu i le teimi. Whalongo iei, upo la wali inga, le ufasaiu. Le wali inga. Au kusi upo isa, lango le upo le tua la e ka lai a olanga mkua whale kongua. O le wheau. E leo li liu. O na nafi o le soyo o le whawawau. Praise the Lord. O i talofa ia te tau lau tusi upu ma lau whasaio. Tangata i sala eru. Mo meo mo kaka i sala eru. E kile mo i sa mose se kusi upu ma se whasaio. Ao le sipili a ilatou ia makua mafia fia i Samoa. Sipili faa tusiupu malau whasaio. Oi ta lofa lau tusiupu malau whasaio ta ngata faa fia ami o tono. Fia kele ngofo mose. Fai ele avenga, wa avenga. Fai ele mea, fa pipi e sofo Yesu, a su ele vi ingol kangaka. E ka lofa el polongo na i ta ngata Samoa, ta lofa. Ia fai foi lo ka lofa aku. Ia pika ki koe Ka ke lofa ku foi lesi piko. Ia ka ke ki nga lofa fale nganga foi lesi piko ia. Ki nganga fai foi polonga iskanga. Ka fai ya sul mai ka lofa wa ma
Nga fai ale male oi. O e malam lama e le ima se vi inga o le tua mo e me nga ke fai apea fai nga ke fai male oi. Fai mal ko mumu. Fai male ai u. Su e lo vi inga su e po ai e sili. O e malam lama e ala mai maulo tau tinga ono lo le matala. A e fai. Fai male oli oli. Fai a mo Yesu e le tangata. E ke le fai alo mo Yesu e ke le fai ma lori ori. Awa ke lo. Awa fai se mea. O ke popole pe fai o se kusanga al koe kale sianga fai o ke popole. Ia lai popole ka ngaka fa fele tua. Lai feferal fai fia unge yo ke ngi o e wole a kola kusanga fiafe e fa fele tua ele manga o se fiafe. Manga ele pulenga fie yo ka koe la unga isi maunga kuspa ya le leus ka ia. Ska malo si awonga le tua foi longa kaimis kama kikinga lo Yosua. Hele, fili o ko po ai ko ke awonga yo au ya malo wainga ma ko ke awonga le tua. Ma ngai yo fie ka ka fa si nga mau ale le uska ka ia la wa fe au. Some of them ole le malam lama, some of them e fai amale loa e ono le mana oi mea. Sa molo watunu pele. Ia leli, elei mali fua Yesu Keriso ele ko umi ka ko. Nenka ko va vea makaringa via fifa kai foi le tua ia o afungi si por kalame o le afa kama mo e ku foi ia peona ia lo fai tau sangane por kalame e alua o le fu va tele tua lo wa bom fai no fa so tai ia tune mai e ala foi ile tulanga foi le telefoni ma tulanga ia na so ia la fa fese tulo fa fe nga mangu nga kai lo ngola ma le tua le janga sala ele manu alo loa ia kako fa afkai mfa mo lalo ileli ma loa le soi fu mo ngui sa mo fa ma loa tu ia la to lo fina finau pea fina finau e tusa ma le tua fina finau ono lo na lo fatu no era le mariwa Yesu fa malo fa malo si fa malo le fina finau pea fa ia mal fa mo lalo fa ia tusa ma le po le tua o ia tawia lo tato tautinga ya o finau le tau Lau mai ngā le te tau, o le talo sanga, o le fautuanga, o le ai o iatu i ate oe. O lo whaafafonga le nea fiafi, to sila totoa. Sila le upo le tua. O nei mai maua lo tauti ngā Samoa. Amen. O nei mai maua lo tauti ngā. E leo se vi ingo se tangata, e leo se tala ingo se lotu. O le fina ngalo a lofa o le tua. Praise God. E leo se tala inga o se lotu pe antou whaafafonga le tātou por kalame. O na o Yesu Keriso na whaasa tauroina. Via leri. Aleluia. Ai susu mai foi. E ke mga ku susu mai ke kapua ia ku le tuaninga ia kalesia. Ia e ke le sao i le ngole kalesia. Ao le awa onga o lo awa wina ai. O le nganga whaafitaila nai le tua leo se vi inga stanganta. Amen. Whaasoe la uso la sona le la mai tia. Niso taimi tate ka ke mori mau male loto malinga tolo i mantal telo taimi fai atu la uso tu loa a se sel fa e ke alu ia le ke ala ko kongo le minstring ngai ke le play minga le tua Amen. What I mean o le te tala atu le upumoni ya o to le upumoni o loa fa kala le o loa fa kamala Amen. Vialeri ya onisio tapo inga ya le malosi ya lu vale na tangata mo kwa ku ya le malosi ai le malam lama o la sau le fe au ea ele o lo o fa filongia sau le fe au ele piua ona mai maule o le tauti nga o le tele o tangata Amen. talofa e o tonu fo ni to vine fa fonga sa mo fa fonga le tu so fu o meu ye ide jo le po le tu le fa pe fa ya kuma ko mai la unga ku sunga sa mo yo le kwa i mo angi fo ya le pu ya le tu tonu fo yo le o le o nanga e lo fo ya ko fa sanga ku ko fo yo tino ke viso fa sole ya e ke le va pe la ka ko lo ku nga ya lu ai fa fe kai le tu fa malolo fil fa tasimale li o lo ma fa ina o wino e lo pu moni le tu o lo wala fa tamala Io le ase se il fa va u tialu ai. Amen. Alleluia. Via le. Ka ko kele o ka wo ka ngo ka ngo so. E de se me fa penga Amen. Fe me le sko inga be fe au ngai. Ke lo ke si la fia pa ka wo kule ngoi le ka wa ku mai ya. E ka ko fa kai lo ai lu nga po ai sa wa isi si.
Ia o feku si uso sia wonga vai. Ia o le leo le na e lo ai, lo walu tau waso. O le leo le na e lo ai, o le ke alu kau au kango sia kako me kako ke le o masalu salo i le tua. E mwhainga e masalu salo i kiau, pule o ia. Wanga sau au ngai whakau wa. Po ai foi ke masalu salo i au le tua malana upu. E le pepelo le tua Samoa. O lana upu e le pepelo. Ati lei le tua ni me foi inisio teimi ono lona alofa a fua foi le fio mai o Yesu fa uma kia le lalo langi yema full fio por kalame le tua pe ona moli mau le tuspa ia o fie te usanga soli a fel tol o 80 tol se full tol le mali o Yesu from that on Allah soli nga sau lo Yesu longa winga nga mali o Yesu ai fa pela ya makamailea le 80 kasinga fa mau ile tulanga le la o lua lima kasi le vang fa pale ngia tua ri wow ai o le fa tau wina i lungo le sa tau ia le ia to se rua fe tau sanga a fa e tie ko se fulu tolu ia ele ia kola se rua fe pa o le la fa so lo ku le rua fe ka sanga kasi umi ngo fa pale ngia tua Samoa amen ka sori fa fikai ai le ria e fot ke minga ko le so oli mai dia anga ko fa ko po isu mo ko le la so le anga ko ka ma fa ko le sia ai nga moli ma ko le ai le ka dia ve mai foi mai Yesu ai manga nga sa ngo ma ko fa ya ku se e vi fo se afi mai le langi so se vai mol fa ko le e fo ya la ko le so ngi so kai mi le yo va ko e me ku mai ka ma mo le langa fa le so fonga nei ai ngo se sa mo le ku ele tu le se me fa penga ya o yo le la fu i ka o le langi ka ka choli no nga le via ko nga be ile ai nga ke le sa ma se me ku lo ka ya alu e fa pe o ai ka ke ainga ya sa lang ka ke ainga alu ki nga lo la pio mel ko wa nga la fa ya sa lang ka ke ainga sa lo e fa pe ai alu ka la fa ma ngi le fa pe lang ke le ke le ainga au le tua Samoa, o le tua pa ia, o le tua mamalu, o le tua mio tonu, o le tua lofa. Amen. Praise God. O le tua lofa ma lofa muti vale tele ngese lona to sa, au lona lofa e mua mai pea. Ai malie lau sunga, e uia le lofa tu nona na o le tua lo fa sa fua, lo fa lo o me le teimile nei, ai le fa vavau pea. Ai le fa vavau pea. Via le ri. Tu mau au lofa ta mai lungo i tato uma. Samoa, ia. Ke le ngā mea ua whasoa ku nge fia. Mangeso i perkalinga le kanga kaleu si kai. E whawhitailo loto o ele te tali sa paia le alofa tu no le tuala i lana upo lo whawhafonga i lea fia ma lea fiafi. Ngā tia lo mātou whatau wā. Wana ni au nai whatau wā. Mātou te tau mawhai foi mā kouia mā ko ke vai kau mawhai. O le lava tātou te ole le tino le nei, a le manei ana le tusipaia o le tangata moni aia o salamo moni ma whatuatua ia Yesu, e le ku mau e pelo o langa ngai ola momu ai. O le asuia, e sui e le tua, e le suia e oi, o le ngā wai o oe mai nau i lau po le tua, e fesuia i ngai le ngalua le tua ia te oi. Amen, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Me altala tuspaia nga wai i le tua o nai mawhaile o nai te ia sa kangi o ngā hangi e se leo sa kangi maoi. Ai ele nga wai i le tua i al me fulanga e fiwa i anis kanga kai kakalo. Ia makua pula ale ako inga luenga whaya inga sa kangi. In Jesus' mighty name. So tatu watu nu pelo Samoa. Ia wakua... Ya o mer kemingi kele ala ia lau fa pau Samoa ko kele lau fa pau wala e tali tonu kala ia i kala ku o Samoa kala va e vai loa pe kele lau fa pau Samoa fa talanga tus baia you fili tatou fili malili vevela ale o alu fa le o lua e fa ale kongo ele ka ngunga ale ia se me sin taua o le fili fa tasi mai Yesu. Fili fatasi ma le tua ala maliwa lo nal pele. A o lana talia, ina ua talia e le tua, le tangata ua salamo moni ma fatua tua ia te ola ma le mautino, te ola sao loto. Te whaia foi me uma whaia le lofa, e mana o mia foi la wa wina o le upu moni, ina ia e grow wai.
Mana o mia le upo le tua grow wai tātou e tupu lo whatuatua e tupu ai le upu. E le kupu sesi mea e au ngalo no ftatalo e au ngalo no foa ana pongi ai ele fie ki whalongolongo le upu moni ia malia lo loto e alu ale kausanga pasi des kausanga la kules kausanga singai falo wow a makanga e alu koko alaya la e pepe alo wolanga la e pepe a o le upo le tua ki grow wai e au ngale ana pongi e au ngale kakalo woma la kapungi la kuspoia malo ale onsai e au ngale te talo sa moa e au ngale ana pongi e iai e fie e whaile tulanga mahaloa atwa malolo si pau au lea ia fin finau e tusa ma upo le tua so anga te talo fo e tusa ma upo nge e fie kakalo so ai malau kakalo i mele kakalo ai Amen. e matala tusa pa ia e feso soani le nganga pa i o le tua i me tātou te talo toi mo le tusa o le kele yo o le masau yo le kakalo le si fai au mo le si sa moa alu la kol kakalo ai le kusa mal mela e le o kasi mal kusa pa i o le kakalo e le lau vatu le me fai wengi ke fa pe la winga lau kanali lau sunga amene ye mo fia kanga ka kuli o ke mongi kuli sa kangi alu le pafi ai foi nga kuli foi se si foi sa kangi le pafi nge ya so ko loku fai tau le tus baia ngale aka yo sa kangi ke le mal kus baia pe kakalo fa penga samo no watu nu pele via le ri ele yo ke mi ole tua la fo le ringa le pafi le kako e ke fio kakalo lo fa penga se fai fiau pos kai fa penga ma so fo Yesu kuli ke mongi kuli sa kangi alu le pafi ngale aka ila sa kangi ma ke mongi ya vai le lo maua le mam la mal kus baia e aka sa kangi aka ko pe tau lo malama tatu tele songa fai se mea ai ke mingoi ma le mautinoa according le pole tua te tala noi le fatu tua ya Yesu te tala noi le pulenga e mamlama foi leo sakangi le ulala si sur kanga le tua kanga le e whakawaa al kanga le tua ele oia ai ono le tua lo soi fua tu tonu le tangata ia e flow wala le mea ele ma vai alaonga olo ola le soi fuanga nei ia ole na ole si kemi femerta malo le pole apostolo Paulo fai o tone viafi so le me foi ali nau atu matoloto nau atu le tua olo fatartali atu ia te la ve ina tanto ya le ngata le to saulo o ngai mai fa mo tu stala pelu tanga tol fenga na tua yo na fatu tua foi le tua na lato wa tau tino o tanga tau mau mo tanga tonu ese la tu ile o langa le nei o lo oa na watu ise nu o lona matai sau o le tua soifua e le o liu e fa va no ye va pe na tanto loto o ia le tali o me uma au no mai ia e le se me tatu te mafai sa moa Yesu na fasa taroina. Wa na o Yesu na fasa taroina. Le lua konito na mo konito mta po lua na ia fai po lua matolu. Lava na fai upo te fai tau le ne fiafi. Ne ia mjisi mea. Wa na o Yesu na fasa taroina o le poto, le tato poto o ia le tato wa mitono ia tusina mo mua ifo o Yesu le tari. Fa mai le poto i upu ina nei fa le nga ina mta pusa taro geriso. Wa nao Yesu o le mataupu sa tau me valea ie o le malaya au le mana o le tua ie la tau e o fatu tua. Fa o lai nai. There is power. Le mana o toto Yesu e a pea talitanu o le mataupu le o sa tau. Wa nao Yesu na fa sa tau roina o le tali o tangata soifua umanga leile tua ia te o sa momala o whaafonganga nefiafi. Whaafitai molo teimi whaavanoina. Whaafitai atu. Leo se tala ingo se lotu. O le tala inga, o le suafa, o Yesu Keriso. Via le li, walu tasi tolu fa oli maiva, ia pore olu a fitu, ono fa falu o tasi fa, ia ole na lava foi sa tala atu tatu lainga e te fa soa pe te valauma iai, ia ai fia o mantu tangata fatawa, e se soli, o le mkwaso maria, o le ngei mea o le kuspa ia kalkalangoa. E meisi a kalkalangoa e tusa male upu, mo le malo le tua ia mafaa malam la maina le ngefu ko kero ka ko kanga ka Samoa mo le vinga le tua le skala ingo se loku via le lau filfringa ai lengu ngual por kalame e tau ola ngaina le upu moni a le tua soifua wana o ia le tali ala le maliu lo na lo pele o le o salamomoni mafaa tua ia te ia tutu mau le fatu tua fa me lo tanga to le tua le mafai o ai mafai nga fa kesinga mai ka ko me le lo fo le tua o ai mafai nga molia
O ai mwhinga whasalainga. No one. Meo le langi, lalo i whanngei lalo langi. No one. O na wha tea e se ina mai tātou mai le lofa o le tua o lo o ia Yesu Keriso o lo tātou wali. Ua na o ia le tali o mea uma. Tu mau au lofa ta mai lungo tātou uma ona tangata iso se meo ia te talo, Samoa. Ia i le lofa ia te oe. Ia lofa wha maoni ia te oe. O lona suafa o Yesu Keriso. Wha peina i loa, ua lava le mentupu lungo tātou la. Uma whanei tausanga. Ia tātou te whawhtai le tua, le savalinga o tausanga umi, whawhtai le tua, ea kako kalangoe le loloko le upu, ia simpo le upu a, o aso ma tausanga, ua le toi au ngā aisa, every single moment, every single day, ia whataua i lo wolanga. I le whapenga le aso sālanga, le loko le whapenga le aso le langa o kua angu spa ia po le a. Every single day, i le tangata ua salamo moni ma whatua tua ia Yesu, kukusa aso uma, aso sā, aso ngafua every day, ia. Me foi na e te whamanatu e kako ke leo le loku o le aso sa. No, e le loku o le aso sa. I e alu tapua inga ona o Yesu na mo i alofa mai. E ke loku o le aso sa. Nga mai maule alu kai miai se le rai loku le aso. Ai whawhele u le aso. I e alu te tapua i Samoa. Alu ona o le tua e ume uma. Aso nga fua aso rua le aso ke kapua i ai. Whawhetai le tua lo na alofa. Whawhetai lo na lelei. Whawhetai o ia na mo i alofa mai. Tu mau ona au alofa. Hallelujah, la faista talo nefi afilo matu tamafa malofa fitaitele tama. Father, thank you so much. Tele nefi afi mata ngofie, ngalue lo nganga pa ia. Fo ia le vi inga ia joy. Amen. Atia le fata wa tangata tama. Hallelujah. Fa, manatu pesho matu watunu pele o Samoa. Praise God. Mawalunga masisiri eselo walofa tunu ale lu maliu Yesu. O manatu pesho matu watunu pele o Samoa. E tau ngata le tau o tangata. Hallelujah. Si tiu ia te oe mea uma ma le whamaulalo. So se Samoa na whafafunga le nefi afi. O le ale tua inga whalongo ai so se Samoa. E siri o wala. Siri ese lo walofa tu noa. Lo fina ngalo ia whataunuina e leo le loto o le tangata. Whawhiro ai se manaonga, ta maa wha mole mole, se tasi o suru atu i hate ole na whiawhia le lau upu moni o wha longo ai. Whawhiro ai se manaonga, wha mali se ngā lala. Wha sa loto i se loto o mawhatia, si tia ni a venga ngau sia ni amo i le mana o lau upu le na whiawhi. Le mana o lau toto i e suna malingi. So se mai o le fo mai o fo mai. So se me foi o lo anga le leia i o tangata tama o lo whaafetai atua i o tangata i lau fio. Ia talia mai se whaafetai whalea ua ua tangata. Pa ua matu i loa. E le lanu i lo wa lofa tama. E le whaatu saina i lo wa lofa tunoa. E whaafetai se avanua ua i te tala. Mātou te au auna, mātou te tāpua i ai. Ia te oi o le o me uma. Tāpua i ai le nganga e whaavai le me moni. Ina ua mua i salamo ma whaatua tua i ate ai. So soani lo nganga pa ia so soani siri au tangata. Molo malo molo vi inga leo no ave whamanianga mo Samoa. O matu wola whatau waa. Ale ngata i leso se tasi so se ngangana i so se lano lo mwhaina mo le maua inisio taimi. So matu watunu pele o Samoa leo na whainga malo. Manua o maua le avanota ma. Whai wavenga lau fio avanota tala. I te tala e lau fio mo lau upu moni. Matu te whatua tua matali tono siri o wala. O le mea i le mawhaia tangata. Na ia ma se me whainga tā i lau fio. Si tia ia te oe mea uma ma le whamaulano. Si tia atu tama e le ngati Samoa wao. On whainga malo. Mantua tamaso se Samoa mantua le neipol kalame e le tatalo. Whamanuia tu sa mala upu tama. O ni o ti ngā ono le malama lama. Whapupula i o lato mata whamala mole so swani lo mana. Ai a whaifo o ti ngā nisi ona tama o ngaluenga whaia ina le pauli uri o lo whaapongi sa ina lo lato sitsila. In Jesus' name, satani wa e whaia ina e whavavau. O ngaluenga whaia ina i so se teimi e te wala mai so se mea wa e whaia ina e whavavau. Le suafa manu malo Yesu Keriso. Whangaroina tama, si ti atu, le pulenga le tio, le au na fo yo lo tiu te mala hinga. Whamanuia tu sa mala upu e le au noa.
Le auso ma le tapu inga tama. E ainga le fatu tua lau tele so se ngangana so se lanu. Le whangaloina lo nua Israelu te talo. O aolo fatu saita ma malau upu i lau lava taimi mo tangata. O mahola fatau waa. Le whanau fo ta mau tapu ai. Tia yate o me umai. It's an honor to serve you, Lord. And to live under your grace and your grace alone. Ia vi ia o e nei masa uma. Ala yate o Yesu ke riso te talo o le whaaf taitele. Amen and amen in Jesus' mighty name. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Se ua iloa no finanga lo leli o ai se ua pule fatasi ma oe na e foa I mai na e faia mea uma o oe
O te vivi ia te oe o wana e whaia e matautia e ofo te leai. Si pongmania Samoa na Assembly of God i New Zealand, pa mai atu ai tātou toi Paul Clammer le nei po e man mano le moni. Te pena ina e Pastor Titi Salipea, ma le paritua i a Tania. Mori pa mano man pa aptai, la sunga Titi man paritua, pena ina nei Paul Clammer, pa moe moe tau nuu mo nia, ma ota malawa le nei po i lungo ala, pui le li lo soifua, mori atu lo soifua, soifua mnia le atu nuu, tātou wola, le samu moa le tu lai banu, spau ponga nei Paul Clammer, lua sulua mirute ona tāne o le tu lai, sultasi, tau nua tau lunga ai, ma le tau tua nei po, ai, pa talapatu i alo sina ati, kalo whai, mai, marapet, ma lola ma whaptai mapta mai, mea fua, tepa, swanky, ma lola ma whaptai, mune ma lola ngor po, kai po ar sana, pena po i a Charlie Wright, ya, ma lola ma lewa mai a kopo eti, whapena po i a Silvia Osa. Se au te potoli i malainga, ma lola ma whaptai lewa mai, whaptai Skeleton, ya, ma lola ma, e oe, ia maro rongo le po, Joyce Savili, malu matuau, ia, lopa te leatu, ia mana omi, pua, lopa te leatu lunga le YouTube channel, lunga le apia po linga, pam lia le li, au kilani maru tutua, oi o atunu mau, ia, pam lia le li. Lei espai vai asa, ma se mau sa amore atunu pene, ia lava sta mpai o le au ona patau waa, ia, upo e whananga tai pale, poto tau tai sela nātu. Iama, ia pa moe lama e pātela lo toa nganga ke usiano, ma ngalo lau toa ona pātau. Pāpetai lo toa ngalei, ia whaamlianga o lo whaanga, ia mai se lama o lo toa te lia ina o lo pātau wa i maota malawa, tono lo sā, parpenga venga, ia tunu e mamane e tunu, pāpetai. Le anga le lei pa nia le li alopa te le atu tu asina sina ta mam tina ia ia pa mano longa le li atu o tau so se mauta ngase mauta malawa mana tua peo to le tano pa mano longa le li pa iatu pa iane pa ifo mo le manosi tato te au onai mo ia molon pinangalo alopa te le atu au pingalme tu topi manuia ta penanga por Clammer que masi a meso e kane si e fiole a tolo tato tuno ia tuno mau mane tuno ia tuno ne tato maptai ia malo tu sale so tato manuia mano longo le nei po dia tato yona a lofa mo mano longo file mu lo nanga le lei ala pai tai a manuia po linga pe tato i lo na lofa malo nanga le lei a lofa te le atu. Taito taroto le au na soifua ma ia manuia.